tonu e te talaina mai dia iso aloha. Tonu e te talaina mai dia iso. Talei loa fuafua lau wa umataua. O olea le pungai ua e whaapea mai ai. O fea lo wha maoni o lea lo wha e tau i le oti. Tā lo wha i o manatu o lea wa e tu i a lo whatu. E mana tu a le amatanga ia upu mau loi mata. Na e whai mai e le ai se unga o la tā mawhutanga. Wa e loa nei leo langa, ma ua sui fo i o lo uanganga. O nei mau mea na o mana o i ai, ua le lea uma i le ala. Sila mai ai ia i nei mea ua o whai. O lalo i fore tunga mau o te tau atu ua o fo i mai ai. Umatu o si o uola, fasia i ta i whai tionga. Ai mo oe o te le i whaafiti, sa o whai a mea sili sili. Ia, tarofa lava le paia mawalunga o le whaafonga. Ia mana sila mai mua fo i le tātua tanu i le nei tae au le aso nai. Aso se fulu a perila, lua afe lua sfulu tas. Okai. Se tae au i nā manuia, se tae au i nā fia. Se tae au fou i le tala whaasolo pito o le lalunangi. A o kinganga kimu, ia aile ai. Ia ia ma se popole i le nā mea paua le whaafitai le tu o te mailo tau soifua, ma se malosi fo o le au na nei o tātou whelua i ai lumo le nuu. Ia le o tua o le nuu, o pu o manu, le o pu o mala. Whaafitai sa o whala le lei le tua, i lo wanga le lei ma lo walofa. Le whaatua o ia, o lo o mua pēr, ia ma taito o loa ina i mātou. I so se teimi le ao ma le pō, luas furu whai tu la o le aso. Fitu aso le vai aso. Se sila la ile mo e o le lofa le tua. Ia mo e whai fo i mea sili e mai e le nganga fia. Ma le whai titi ai le nganga fia whaftai la o fio. Io o le upule nā. Whamai, o loa lofa, e ui le telo le lave tū i le soifuanga nei. Ia a o loa lofa lava o lele o se tau ma le lauwha. Whaftai anga le lei, whaftai le lofa, whasoa i le soifua. Ia whatulau fo i le nei tai au, tulanga masani o pa ia o le tawhitonu o le tātou vāna nofo pe o le masani ai. Ia se koe suia ngā upu. Ia, wa fo i pa ia ma mamalu whale tua, wale au whaingaluenga ma sa le vi ma utou whaiva pa ia. O lo utou whanono manu ai i le tua a wasa manui o Samoa. Ale na mai ana whira tali. Ia, o lesi au tou whanono ngā manu le sa whainei. A mai ana pō, a mai le tae au nei. Sa ta pena i ai. Ia, a wale filifilinga. Ma le whainga, sa ilinga tō whāle atunu i sui ma malu e fo i atu e le malai te whau o le whautu ngā tangi e Samoa. Ma loa fua tae au o maua, whaaftai tele le tua i loa lofa. Ia, whaatulau fo i le paia masani e pe o le iai ia le malu wha le malo. Ia, le whainga malo le nei fo i atunu ma le le konsula wao le malo tuto tasi o Samoa. Lau fionga whaalu toi malo o waa. Malo le tapuai, malo whai o le whaiva. Ia le ngātai leo le tapu inga le fionga le komsina
o le malo Samoa i le laumua i Wellington. Lau whionga, le asi le matua, sunga le papali i tele, ia, malo le sui fomunuia, whaatalo whatu le nei tai au, ia, ai le ngata i lea, o malu wha le atunu, ia, tali tonu lava, i li mawhai sisi o na toi au talaina le whau manea. Ua atoa li o le masina, ia pe atale nolo fo i ainga matama, tama mainga, ia whapea fo i le li po i ai o tiute mawhai wāro filima, o le vānu nofo tu mua mapule, whale upolu tutofi, ia whapena fo i ia le ainga le taima le vāo fonti, tama fo i le manua tele, ma to o le whale ula. Ia mai se fo i sua ma vai whanua, fo mai tūlangi sa, ole masale o mua ma le launi una sai lua. Malu ia te oe le whalenga fulu, ia whapea fo i uwa o to ma whatu i le motu. Ia ma upu ia te oe, le tau eitu ma le tau tangata o le whale se lau o le tui manua. Alo, whaftai le tua, alo se fumanbia ia te utou te mamtina matua le tunu tu asin sina, e le mawhai o na whaangaluina fo i o tau ma lau tau fo i tāpua inga ia a o alo whaiva tama whanau le atunu i so o se ngā ruenga ia o lo o masani ai ia o le alalana o le nganga whaaftai nei fo i tai au. Whaatalo whatulunga le o penga te whailangi a lo o mai mō mai ai ia le tō tele o tātou ainga wōme masani pa anga tō tino o le siufongo Samoa mai tunu ue fio le lalulangi ma so se tafa o le kelope o fea lava lale ma ta whanua e a pore si ufo i o le whanua o le whangatia o lo o ta seu i le atunu ma lo whai o le whaiva o winga lava nao me o sairinga ma lo le atunu o fea le lalulangi o a nga i ai ia o le vea le na e te tāpua i mai ai. Ia e susu e ala whai lau wha malama mai tilo i sa mopo wha pe i mai lau ainga o lau nuu. Ia ma lefio anga male tu ma lo. Ia wha pe fwoi male e kale sia misena i o tātou mātu o lo o lala ma papa au pēr i Samoa. Whatalo whatu viti atuaia. Alo so fwoi manuia from Vancouver in Washington. Do Sinai Cemetery o Melilawaki, Virginia. O fel mele e talo whae. Whakai wawi fui lea lungo le mela, tō mole tumutumu mai o te ngata i lungo le tātou, upenga te whailangi le nei tai au. O le lei, le agako wo e kāse pese, ia o na fo i mai lea. Tātou se e le... Oi kalo whae, si isa ungara o e lai lea. O le langi, o le timu fo i e le muta. O fitilo na muenga, wa tō whai, maloi mata. Fitilo whai sono, wa le tau ai lona loto. Le uso e sauia, o le vainu lea e te tau mawhaina. Kapu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina, ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango mai, i lo utau au e te mapua. Langona le fia ai, se fulu se nese i whaalawai. A o se ato whangu, pela vai o se papa mafu. A mu i ala salo, wa file mulo na masalo salo. Se i alo whamai, o lo uola wale mawhai. Leu so e sauia, o le vainu lea e te tau mawhaina. Kapu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina.
Fi mai mafia wa so ai le town langa o pia e la fo ina o ia o se tasi e le no faina e masa e sai o lava e le taina uno masomali e se upu e fai mai Ia o le lei Savea, le usoe, vai sisi tau au e te whaalangolango i o le ua whaatasimbai ia le fionga fo i le aloli i le nei tai au i le porkalabi masani i Savea mo le Tanoa Ava e te maua i le sao malo whaatalo whatu mo le whaaloalo i le fionga le aloli ava mua le atua i le nei tai au ia tau mawhafo se ava i le fionga ia malou malai o le puni ia lava ia mo mo lo maduia nei tai au le ala fai mai whanua lei. Ia, o lo fatu foi ma le ngang fa alo la o pionga pesta po la o pionga foi Savea mo ni la foi la saunoanga ia vai se tau au tatou te ia o le te mtalo a fer finangalo lava le atua o le tau au le faso le tatou fa la ia ia tatou Samoa ia tatou o e tatou te ta puai fatasi ma tatou ngalu lue fatasi ia o le finangalo lava leo le atua pe a fai o le fai unga lava leo bo iai le nei foi ia fai ngā pālota ia e mamori foi fa malo i lato uma lava sa fa pena o na tau pati foi i le ngata le HRPP ia mai se foi le pas foi ma i le pa ia ma le mamalu i lato sa tau va ia e mai se lava le tapua i ngā Samoa le tato o whenga le radio Samoa ia e le se watu mai lava fo i le amatango le nei vai aso ta pena penanga fo i o le tato palota se yo mai lava na po matango fiela o fionga Savea le tūlanga tūlai mai ai le ngaluenga pe o na whatino ina le tato radio Samoa le longolong kuia i fo i le tato tunu le fionga ia papali le sunga ia papali ia va pena fo i le sunga i le awa o ia tabai ia le ngata le aloli ia semi te lava ia pipulea pe lava silafia tasi leo tamali i ele o le lava i mautinoa fo i le tūlanga sa tūlai mai ai ia le vaitau o ia pe fo o ia le sa kingmaker fo le nā vaitau ia o le foi sa fatasi atua na po ia matango fie fo ia taunoanga bang fa pena ia o toi faftail na tato radio Samoa a Samoa le tunupele ma lo lava fo le tapuai mai ma lo le ngalulu le nei aso ia Savea isia la wafionga nei le tato sairinga se le ni pena pena il tato aonga Ia talo fai vai o leo o fia le meo le ngaluenga pu fo le o le atu pele pepa mo sponsor pa sina nai se le ni fo ua maua mai ien o te fa malulu atu ien na la tu tongi au te savali ia va fera savali keva kai au malulu e va o i pe o e au swafa ia le o pepe ia male la to vaenga ai fa tai la o fiong ala le tulanga nei o ni tai o le vaenga pena iai o lo ma fatasi ma se tasi fo yo sui por komiti ia mautu fa fo e pe lavan silafia le fionga ngafkasi ia ngafkasi ia po maono rights pe lavan silafia alori rights ia o lo ma fatasi nei le taimi nei o lo ma paite ma fal tui foi to i nei lo ma tu fale ia wa foi ta per penanga o tatu fa mo na nei ia o le nganga fa tai lava vi ia le li ma lo foi tama matene trials copa ia ele foi sa mawalunga lava le aso sa fatasi atu le fionga ile consula ia mantua foi o fata male o le atunu i New Zealand nei ele miti lava foi o ia po ai lava le maftanga o ai lava ia le sa matu sa vai fatasi ma awa o lan maftanga le foi sa awai atu le Maslin Orleans tasio vaenga ia po au mai le tatu fala putonga ia po maftanga marisi ia po le mopa ia le la sa matu fatasi atu ai male feonga le consula nei le taiao le la sa ma savalia ia le foina tu tonu le tatu so soani mai foi ia al tatu au al maslinoli sa penal pa ia mal mamalu le ngata leo sponsors taitasi sa ia mai se foi le sponsor le au nanga vai al tatu au nanga le chimana ile failava na misi me fai al scopa
ia fatai foi to ai foi pelo ai foi male talainga ia tele ai ia mo ilava sa o le ni tal doanga ile va o solo o tele ai o ia le fai ngo mana ia wale se música ia wa mana ia ile tato style ai se tala pia ta mo mai se lava la fionga tolos fu afele tupe ia ole peila va fai ngol palota pena ta ua ele fongole o tato taia le fionga ia pole a sunga ia fama luatu ia setu ia soalo ia soalo le talainga ia soalo o ia save ma fonga tau mode le fionga ia pepe pa pena poile le ngafskati ia poimono ia le sa fola ina ai tolus fulua feta la ai le imai au na faita wina le tato seleni au pele na ina wa matali lo e fa pena fola tato fa nga palota le sai ai ia au sai mile nei ia o te masalo matua ai tali sapai le tato wa maftanga askopa e pe pona fa leo fa tele sa mo lo wanga le ia pe lava foi sa pe special tato unanga chimana mai lava i vai so ta pena ia mo dia toi foi le fa ia ilato uma lava ta lango sua ile fa mo tama mtene tuai ale skopa ia po tato onga a Samoa college bal falon a lo fa lo fionga long sua foi e le fa bo o te tonu o le tato vai taule nei na fu ai me nei o le whenātai ia ma le whealofani o whaalapuputonga a onga o tama matene tuai. Lea la so se mela vai whai le marisi ia langa atu skopa a vele mo le ato e o pongi whapena fo i sanele. Le wha to e wha i mai le alo whai lau fionga ma le malu fo i o le sau inga iuso malisi sangato Iosefo whawhitaitile lava i le nānganga le lei. Tonu o le a wha ua pea. Ia ala ta o sa ilista ta vale le ale tala o yai le so e ui na timu o pa o ale barbecue o wale fonga ta mafo le tonu le nga fasili mai ngai a fea fani mai fa mo se vesili ia nga lupo fusika ka barbecue o le tulanga le na ia wai lo po ia le tato au nanga po le alava le tau po le apo ile tulanga yai o mea lava e fola ina koi ma mea lo fa pena ona fa la wino ina le aso ma le aso e fa ta ina lava e i lava fo ina ti munga ia ao lo malu le tato fale ie o lo fa pena lava na bela le tato papakiu ia o le taimi neo lau mai a ia laua o ta pena mai te tonu o le tato a showroom o lo ilunga po yo po i lava a featu o lo ia le tato papakiu e tu sa lava po le ale tu langa sa ia le lo wal nei aso ma ti munga yo mai lava le taimi nei a o lo fa tu mulia lava le tato ofisa a pe lava o lo fa nga solo ni tato sign up o ni tato applications o lo fa a tu muina ia pe o paenga na yai o la to foi fa malulu atu desa sainia nafia la to talsanga o tuaina sainia fatu am finance yake tato finance mo tato payout ia po tato a seleni foi mo mai tonu ile aso fua le fatu am faiona tau mai tato tu pe ia o mana longo atu pa ia man malu ia ila to uma ni si ni misi telefoni ia le nao tulanga na aso fua e pikia ia tato seleni ta ua foi tulanga tau seleni mo bainga ia pe ia tato fainga papito ia o tato me alofa po promotions o le lua fetala bo o faina le po it's a cash gift le afa pe fata winal ta vale mai manino le Samoa sainia le teria PJ por fatua ya Rosita por tamaitaya nere lima o la to yelo faya sign up al tato company lona winga uayanga ba por la lava tutunga mai inga sa yai ile lua fetala ia afa peona ask for the cash back ma fa pena ilona winga lo fa pena fo ina mo na vainga por la lava tulanga ta yele to wa yainga le si vainga le tato referral pe lava na talo atu e au ne ile polefua fa pe lava oilo fa tawal ta vale ia lo faltua na lo atu ia au na ile na se lino fenga me alo fa afeta la exercise il nei vai tau ai mai se foi po le alo fa tau sta vale ia su mai o tama poltina e fai ma tatu referral ina ia mo so sani tono tatu ainga nei tai mi lua afe le tatu tatu be alofa penale afeta la le referral trade in tasina na vainga o matuai pisi e lava le tatu nanga le tele o tava le tuai o lo anga yatu
Disi ta vale tai tol se lau ngai lua kilomita tai ele pole nga fa pe ai lunga talia yo tupe o ta tu le nei tupe lava to se bea yo tupe foi le night sa fa ya yo lava ta vale ele ola tu lo ala mo mota ya ele nga tai le o le ta vale foi le nga pepa mai fa pena ya a fa pe o fi pa tau su sa anga yatu o na saule tatu tow track to soto le ta vale ya ma vai pe fi se le ni mo wai tatu trade in me fai na fali tupe e ma fai po ina tu lunga al fakta wa inga ina ia pa o lalo tupe a vai aso nei sa o fala ulo inai le sa mai ese pontanga stasio tatu finance wa amatalia nei le tatu fainga pa anga le na ile ono tesi male liva pasene le tupe tului mana tu foi sa ono tesi male liva pasene I want now ta vale fo lava po brand new cars al Mahindra ale mele wa yai wa fala wa tele le tatu tau stasio finance ile ono tesi male lima pasene ai e o lava ya tatu used cars pa lava tulanga ya te oil restricted license for full license pa ya le lei ato tola profile ele mana omia le tulanga fule fa pe se yeso fale manisi vaenga o le u fa ma avenga mai tasi le tatu finance nisi vaenga tauna sirtiaina le tele o tatu ta vale te filfili mai ai mai se foi le tulanga pe ona ele tatu hai e se su fa no foa tu lua se fulu no foa SUV tasina ta vale lo pisi le vai taule nei o no tele lavo au sintina lo anga yatu a wayon yolatu ta o ta vale fope na ita to brand new cars at Mahindra ale lua fe lua fe lua tasti ya suma mali watu sila yai fata tanoa pa ai tatu lima tau sanga le warranty o tatu ta vale fona pa penale lima tau sanga on rescue ya mai se foi Olo ilalo tu langa sanga le mu e 5-star rating le tatu ta vale ia ale Mahindra. Boris famtalanga ia aweninga le atoe suma mali watu le tatu ofisa ile lua balu Atkinson Avenue tun mantonu lava Princess Street Atkinson Avenue ne tau olo yese pampensini por Perker King alisi tua wala olo yela tau tua fa tau va. O vaenga molo silafia a fai wasilinga seu lau sairinga se sa molo vaenga lewa mata tau malulu ono le tulanga al fale tonu ole o lo swafa por tongtongi ai talafu por le back credit a waite pole paulava le tulanga ia ausia tula fono le malo e te tau ona e mfai ona e a poringa le toninga le tavale ai susuma mali watu o le tali lava o le yoe ia telefoni lua fitu ofa o lua fitu ia pole oval se lau chi mana numero tasi oval se lau fao no lua tasi tatu telefoni val au pua lua fitu ono i baiva lua fitu ono i baiva telefoni na tau lai sao mai lava ia tiau ili tatu i nei il fale po fia lavo iai e mawhai o nei whapso tai mai iai ia la fionga Savea to i modi wha malo ma whaftai to i foi tasi lava ngai tu e lau staunoanga o tato maftanga i nei New Zealand o mafana ai a tato a onga pe o tato maftanga onga o te mana tua ai le sunga ya vania toloa o le tasi le nei a tamali fo lau loa le musika ina ua o approaching ai sau e sosoani so nga se lenia malisi na ia tali mai o lea o ngā mua le itai ai o senjo ai umal tau sanga o mato feo ai la mai fai whanga mai le tunga ia lofa ati le uso tai tene lava foi le tau au pena lango mai foi a vele na vai tau i mato sai ngā se leni ia mai se foi lau fionga ma tatu time te tau muli lava foi i meo lo mato feo ai ia o le foi o mene am tanga le tau sanga ia o le foi tato wanga ia tu sia tato maftanga e lango wat ai to molia tu tai tele lava le yaso anga lele tu fo fanga matu te la fionga pena foi tato sanga Samoa au una paia le tua ia manu tele lava le fola tai au ia e ola to au na ngamal mana fa soifoi lo fionga fa te tele lo fatu manu tele tute o lo o tau fa bai o le yaso na fa fonga le tu sa nanga fo ele fionga le aluri ngal mana tai ngal mana ia ma le au finga luenga fo I mata fia I lot of society anga ia de Lewis Football Valu Atkinson Avenue ia fa pena fo yo never au ye le telefoni lua fitu o fa o lua fitu life le barbecue ferfani ona o tali atu le fio le aluri ia o pa masu le barbecue ile so Natasha Brown Marquis watching from Missouri State in the United States fatalofatu to otan yelu Rasela le lilo fatalofatu
Natasha Brown. Le whatalo whatu leo fionga le matua o le ainga sasi. Leo lua i li asi. Ale kana whatalo wha leo fionga le nei tai au. I le loi Porirua, i le naumua i Wellingtone. Ia mese o tātou a inga ese. Whatalo whatu i leo fionga le sunga le pali tele po le fionga fo i a taimari e utu kiwi tamasese. Malo au waa malo a inga li. Io e whaftai le tapu inga foi. Ia o leo ua taulu. Tali whaaliali le tua. I le whainga palota ma le whainga whiriwhiringa le tātou tunu i le asona nafi. Sa tāpua i sa bolo alala ma papa au whafu. Tāpua i foi lo tātou tunu i tu e fia le kelope. Ai maise la vai New Zealand nei ma Australia lo tū la lata. E le tūlanga o lo iai ia lo tātou tunu ma le vāfo i ma New Zealand nei. Fa malo fa i le whai. Fa malo lo fionga le di parmia. Io e le sa avea ma pale mia. Sunga atu le epa. Lupsoli ai se lele malia le ngoi. Yeah. Ona ua pau. The people have spoken. Yeah. Wa sao noa le tunu. Wa tu lei maftalai le tunu. O leo e lu mamea lo nātou whina ngalo ma le nātou tōwha. Fa ali foi le tua. Le sa ilinga malo. O le fionga le sa whapito. O le sunga le lauli. A le mali toa. O la tau o whaipule sinia. O kai. E nā le malingi o loi mata. Le pōna. Ua vava ai. I le ainga fast ngā solo mai. Lo tali tonunga mo lo whatuatuanga sa iei. O le marusi anga atoa. O le whainga palota le nei. Na ta oto le motutele i sa la whai. Ai vai le sa o le mea sa o vavalo iei. A le se fulu fitu, se fulu valu. A le o siri atu nei le o le mea sa o mafufau iei. Ia sui e tula i mai. O le si mea e matau ti o le whainga palota le nei. O le to ulu te tasi. O poutu malolosi. O le HRPP sa avea ma minista. O i e whaari me. E o lava le sui fonga fitalai. O lona manatu e toi fo i mai. Ai le ai. Ngā uale sile le whai. Na sa ili lano. La vava ai atu ia. Minista. O e sa tu le to. Tu le foi. O upu. Sa sau noa i ai mangalu wenga. Na whaatino ma whaatino vai atu lea mea ma lea mea. Ua anei. Ia. Ona ua pau o sau noa lea tunu. Talai ma tu lei lea tunu. O outou manatu ele o manatu ia o lea tua. O outou foi manatu ele o manatu ia lea tunu. O le mea la. O lea e te tau na whaalongo lea tunu. Upo ane o te tau tala soa. Ia. I teimi o te whaasoa ai. Au te leiloa. Pe iei nisi au whaasala lau. E to toa la tau loto pe o lau. Tala noa i mata upu nei e whaasoa. E tala noa fo ilunga le tu la fono. E le ai se whaatafa i le mea le nā. E tala noa tu sao. Tala noa maramalama. E lea fuanga o lea mata upu ma lea mata upu. Se i o iluna taunu unga na maa fua mai lea. Ia. Te loa e to te lea e popole di o la tu soli le tu la fono ma whaaleanga stangata le ai e leo le tūlanga le nā. A whaia ni whai unga le tunu ure nei. Whaata oto ilu mā mea. Ma fofola ilu mā mea. Ia manino ma wha malamalama le lei. E malamalama lo tangata. I lo tangata le me tauna whai ila na whai unga. When people receive information, information is knowledge. And knowledge is power. To make decisions. Ule upsa, ule upule na. E te malamalama loa mai ata mai e winga le mata upule ha. E lolo whai leo whai unga. Io, upsa sa. Ia le na. Pa malo atu ele ngata i le tu o le HRPP. O sui na tauwa. Se lau mon tupu. Te longa lava o se tasi leo vaenga. Na pa uai masasi le whautautanga i. Wa fiu. Wa fiu fu si to ina fai atu ilana vaenga. Mana na whanau. Feu tanga i o tau na malo lole o sisi ai tu le whaatu tuanga i lesi. Ia mana tua la mea whapene.
O la lava whetaomi ai te tonu ma meo whainga fo lea a whiutanga inga. Ia lelei. A whape toru pe to wha tātou ia la au nei. Ala tātou maali lie. Tu ule tasi alu le tia RPP po le sui to tasi. Ia na whaila ia leo tau tala ia. O lava se luas fulu wafe maa. Te malolo le iaima. Tā puai. Ala na ile mana ongoles tangata. Mai vai. O le anga la kavale. A singa piki apu fau. Ia ka malolo oi. Ka alu oi. Matu uma lango. E ta tā wada yese mea stangata e maua le vale. E le tu o maa le si sui. Aisia. E le maa le loto. E le mana o tu watu. Mana tele. This is a selfish decision to make. Le la o tau le mana na o tu la mai ia le. Ia tu al tangata e lona tali tununga. Ai le wha longo. Le wha unga ua watu. O tau e soalau pule. O tau fitu nai, ma feuta ngai, ia ona lava leo le tasi alu. Awa ato tele, e sipiliti i le palota, ona e ifo la ia leo le whaiva le manu vale i tulau. E pelal maafuanga na a toru sui o le HRPP, a tasi le sui o le fast, po le tautua Samoa. Ia a fike nga ia paroka i o le lopo ai mongi le sui o le HRPP e palota i ai. Ia ona se e lolo tangata mai, se o ki ngā whakalinga ma maka se ngei mea se. Ana mena o kuko koru mai ko whaere, i le kumalo e kasi. Ia avelo ma le fast le palot, ave po le tautua, ave le SNDP, ave le SSIG, ia me whapena. I Vetsalam, talo whalava, mai o tau Australia, Sydney, Washington, o ni talo whai. They're listening from Washington, D.C. Yeah, malo. Mai, whaafonga le mai tātou tunu. Na paua leo le meo utamana o ia to e te tango e whai te whai mea alofa mai e te ule nei aso. I le tātou porkala me whaapitoa le nei e winga i le unga le whai ngā pānota. This is a very special broadcast on post-election results. And how did it come about? Where to from now? When is the declaration going to come from the Commission of Election? Ialena, o tele me tātou tale noi le so, ai whamona tango share o omi le like button and then share this information and this live stream with all your friends and families around the world and even in Samoa. Atalo fatu so alo setu mua ia mare maketi Samoa. Whaftai o leo ma watu nei. Tolu sifulu afe ta la le ma au le tunuu. Ia sa sponsor ai ma fua i mo le onga skopa. Taba mtini tuai o le kolisio Samoa i Samoa. Ia ta wala atu se wakafoni sa whai le tai nei. Le timu mane malulu. Malo laba fo ile on sai mala pal whaftai fo. I lau tau alofa lea onga wale mea la le nau whatua nei. Ioi, o lea onga silio na maua lunga i lea tunu. E fi nau ma i ai alo matama whanau. A Samoa, ina ia ofu le tōringa le nei samsama ma le lanu mumu, le lanu mori, le kolisio Samoa. Na whatuina mole, tā penanga o lea tunu ure nei i alo matama whanau a Samoa. Ina ia fo i mai ia lātou skosipi ma o ngai whafo. E pū lea le malo mamtanga luenga. Whao ngā ia o lātou to mai mata mai. Alal me leo whaine. Lea tate whasua tū lia le langona na ua whai mai. Ua au maa. Ale fo sa sa no a minister mai lātou e mai me lea onga le nei. I tu tonu le palmen. Mai olai le lei me uma. Ala musu tupe. La me ova pe na fail tatu waonga ya a tonu istao na fa mamla fa le mai la ile fa menino fa le mai ya ile fa fonga tapua ile tunu Marita Sawanga fa talo fatu ya tole fine nei fo itao talo fatu fo il to fine ya Olive Maria ya leuso ya Yosia ya a me se fo tina matua o tila lafo. Alors se fu modua tafa Samuelu ya fatal fatul tato por clame ya te oye
Fia lava e bai mo mai ai tango. Tango e press the like button and share it. Tu sa pe kango share fa lima sfuru o mkwa manga e kele nga fa mo mo ele. So, o Mikaele, Sose, ka ingo, iale na, le au kau ai maa le o le ama sisi toi ponga e whaununga ngā le whire mu ama pusi no forget. Si Mauta Ioane, Brisbane, Australia, whapena fo I Sydney, o Felix Adelaide, Canberra, o Melbourne, mase fo I lātou. O le nā o so lātou ma le lafi Australia, I sivo Perth in Western Australia. Tā lofo lava. A mai o tau I Hawaii. Aloha to you all. Ia whapefo I nei o tātou a inga. Ele malo tele. Stete SS o Amerika. Mai Salt Lake City, Utah, California, LA. Ia whapena fo I San Diego o San Francisco. To tele o tātou a inga. Ua tofu si ale stete la tau ia manofo ai. Ia, le nā. O le vreisi vaenga tā ua lea. Paul Brown, malo whai o le whaiva. Whaafitai fo I le asesa le ota si ua ana. Vaina lepa mano. Ka ele uli mano. Alo, congratulations to you too. Tasi le nei I tu malo ve vela le parota. O le vai monga numero 4. Mana tua le vai monga numero 4. Loa tua ia pia tau ese. A loa tua I le tā malingi. Whaasoloane I vai singano. A loa tua I le anga I e taua o I le whalefono I whewho I te whau. Ia, mana tua la. O le sa se e le tofu I le nā. O le minsta o whaamsinonga. O whausau katopau ai nuu. Leona pili e toru lena. Ve vesi ai neil tātou o tunu. I le swinga. Ma le whaamati ti e ina o le whaamsinonga. O whanua masuafa. Ma vai lua ai. Ua ese le whaamsinonga. Whanua masuafa ese ma le whaamsinonga. O sori ngā tula whono. I le tātou o tunu. Ua pei whauringa mai e ua lua ulu o le mea. Ai tasi lo si. Ia lea. Nā whaafofonga sa boa le aso na nafi. Matua I lai lava ina ua tulai mai le sui o le fast. Le fionga ia whawalo. Ia pole ftelinga fo ia whao. Harry Jeffrey Schuster. Ia, ua umātua I le tālonga fo I le nāwā. O le talana mali I le ufai atu. I le matua matautia. O le tele o minsta. O le malo, o poutu o le malo, na matua I pala I lai le aso nafi ma le pōna po. E se taimi, I ana tātou se ela ia lea. Ia, sa ili se avanoa. Ia, a wafo ia whaatalenoanga ma le sunga ia shusing. Ia, pa le fionga whai abuli anga tele o le di pulo le tātou whalata vale le Henderson Cars. Tasi lima I watolu a mo. Radio Samoa. Sweetheart, love, Pelasini, Demoni Osia Miti, Vai Mai Uatala Noa, Maoele Sui. Monga ola uanganga Ia eli ufua matala Ai ota wina oi masili Ilo fata fata Ma fau faunga osio Loto dia pentanu Ne fenga inga sao sia Iota Iota tala Solomona Ile fainga ta telele alofa Wala bea ia ufunga talu Lawa fionga Fainga ta se fuafuanga
O loo tu mau pea popolenga o le uti o le suavai, i le tātou pito o Aukilani. O le mafua angalea o loo tu mau ai pea tu la fono, mo le whaasaoina o le suavai. A o whaanga solo le tau vevela o iai nei, wha mole mole, ia tu mau ma le whaautau tanga lelei, le whaonga aina o le suavai, ai mai se lava whafo o le fale. A whai e te mo mia tele le whaonga aina o le whaonga au, ia mautinoa e iei se whaangutu trigger nozzle, ma ia whaavave ma pupu le taimi o le whaonga aina. Mana tua, o loo whaasa aina pea sprinklers, po o whaonga au fui tonga la au, i le fale. Mo nisi whaamatalanga a toa o ai inga o ia tu la fono. Tangai i le watercare.co.nz. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo.
Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Ole dei, ole au fai pesele na ale a tusi tala. Ole sai mai. Langa ole o bau ole tātou a vanoa male fioka atu ia vi I mai I le tātou whale tā vale. Ole Henderson Cars, whatalo whatuai tu e vi, ma lolo si fuabuia, ia male teimi fai ua wha vanoa mai. Ia wale wha fonga tā pua ia le tātou tenu, ma lolo si fuabuia. Langi mai lo piong Savea, e wha pena fōna Batalo fatu la pionga moriana tere mera ulanga Henderson ka ila o fionga ya ma foi tau tua tu no ya e fatalo fat foi malu ta to tu no lo fa pena ma o mai ya e ta po kala nei vai ngoles ma lole so foi ha lei da o fionga ya fa pena fo I la o fionga va ya tu fa foi tau le nei mele talo le tau a ole a sole nei ma to nga tau nei e so ta vale a wa ina fo e testa I po ye se me o rufia I le timu ma a ya mai ele ngato foi la Savea ale ai o I foi e testa I po ngau mo I se ka va de pere ai ya a pe o kulanga la ole te vala au mai nei Savea ole pisi o tanto lo toa nei fa pe ai a timu ola fa ti ai le malanga mal le no ya ole la vai ya a matamal ya re mo se malo long o nei kai pe ole nga fi na fu le lo ti lo fu le no mo nai a tua fu ya ma ya la fa na ya esa ya o si le o mai piki ngela ta vale la o mata vale ya o si le o fa o nei na ona fa mai ala tu ta sa malo pero no inga na le aso vai aso le aso lua ya foi e fa penana asio mai taua aola tu sai da su ora sole na no ita pena ia mai foi la e dema foi uma ia e piki da solua ya pe ba inga na lo nei I tanto lo toa al tanto o nanga la solver mai man fa fonga ngal malo da to no lo fa pena na bana la lo fangiele tu a to lo fo yole o to sa fia fo la fionga mo liana tede ma la ia foi au nanga na peole naia foi do lofi mai ena malu le tu foi le mai e te le la vale so ania a mo liana tede no malu le tu o tau lungo fa malama e la fo mana tala no ma malu le no o pole le tau nai longa e mo foi ona fetu na ia fionga mo liana tede fo la vale I se le ni nga fatia foi le ma malu le tu ta fio mai e por tu langa na le nei ale a lo toala vai esa vea ane fa fonga fa le tu o lo tele ma no e ta vale e fa pena ona fa fifi ni mal malo tanto tu no ta vale e nei o le quality use cars le straight from Japan yo o ta vale fo la tu so le fu nei use a bela se le se malo le no ta vale ya o e la vole first owner le ta vale nei ya pero ta sin na me ya tol to sana vai e company le se me fa polina fu se me paleton ya le o na le fola mai a tu fale le tu atu I ya fa I uma I baba ya nga wenga po I pemna mi ai I fale no ta vale pe I fale ton le na fi uma I le to mama o se me feo ai malo le tu no Savea malo ya ta tu ta vale fo fu ai ya le fo e se bi mai nei ale ana satana no fu masi e si fo ya Samoa le molola alo tama ia le wa sengi foi le pick up foi le ale uma na te wa to I te unga tau na ia da wi mar canopy foi le ma me so le ta vale na pa to pa ia la vo really uma ia le pikila na sia inga le da fa ma le la to ta sang malo e pe o tu langa na le te va ai ia da unga nei ia
fionga mo le tele ma le Henderson Cars Malo whaftai. O le si nā vaenga silo na tā ua tele le whafonga mai le tulu. E le tei fosia pe wha malosia o e tulu. E le fionga e buli anga tele. Se vanga nā ua e manino malama whatoa saini lo mo le pepa. O le sa o le na. Sa le nei lava le saunoanga Savea e pe whala le ainga le nutana no atua nei. Ia no whai e. Au wale se tantiele le whaingol tāsana. Ai o mu mua te stripe tā vale. Pe fia iai. Ia ono mai lo le whanga ia le whaingol tāsana. Ia le lana o se ungai. Ai foi mai. Le tala si tamane o ia le na pavela tā vale. O mai se tori. Ia vingi hoa ku pika ke pe mi pe mangiki o ka kingo ki e ka vale mo ka felo e pe ai longa ma faki ia o le mangiki le leila nga mari ni leila nga mangiki ya ma failo ma tal sang ia le la mo fa mo fol la tal sang ia e pick up fol ba so la so luan la ta vale le uma na faile ke no pio ta vale faile na spa ma to pa ia fa ta se mo na te unga fu ia man na o ye o le ta vale fai mo so na tali ia le la uma na te strike ma fia ia le uta pena le tāsanga ka mai. O lana winga, tu vi e ma whai fu ana tali eina lawe o tau le tālu sanga fo le tangata le ufa tau ta vale ma whape mai. E mna o in meuni accessories fo le wha popo pe la bena o le pamba po o le o tau pā so pe whape na. E mwhai, e mwhai. La tono a Savea o te talu no e maisanu malo tātu no pēa si o mai whai o mai lo whai mai. Na o ne fa popo ta vale po mena to si la to ta vale le display mai e fa sa la bala i tama ele aver ta vale service o termina e service ai fa pi ma mena so vea ma le fa fonga la tu e ma fa na fa mena a o isi na a ta le bo isi en algo no fa mena e ke o ko tiro la ni ko o mai fo la ia le ya ai ma fai mena Savea ma lo fa tai ta u tele ia le lau fa so fo i wa se fie le tono ele ai se pa pui fo le o se me fa ali im fa le o le mona onga ya la o ye o le lotoa ma ye i lumo le pulenga na tono lava Savea e ta tino lava me finanga lo tanga fai molo na sa ya lo ka pena na ia ona na do le anga ia ia fa tino uma mena ia na na mai a ta vale la ui uma me uma na Savea malo fa tai o te tala o tu tai au po le pe le ai o le o te falongo atu le si o ka di idea fa mai so kai o kala ia au te manino te le ai ne te u fa te tala mai malo le tuno la loka e no tu ia le o ai ona sa i se fa sala lau foi e te tala ia ona fa penale ona fa ona au le talo mai se o tali le fa mai sai kalianga sa ia kai o kakala ia ai ke nei mani mo le mai te talo ma ko ina po ni ke o ve sai ku kala ai fa so e fa ya ai a tonu fu ia mani no mai a fu ia muri anga polale ia ona fa pena po le ona longo pu ia ile ia le mamalo fo si lo tato tu ia wale si fo ia si to na le no mo son faltu le no mai na venir la ta vale ia mai oi fala lupo le wa mai oi fala lupo ia le fo so ia wa tau ia ta vale na wa mena ia fio ia to fio mai tu po le tu no ia o to ia se mo la ta vale da lo fa ma lo fa tai ia a mai ta telefoni me ta tu atusi la le lava Savea ia tanto no fanga mo mai ele o nanga nei o tasi o fa ke destroy ia ma ta telefoni na le o ma slau tasi o fa ke destroy manukau ia ma le o ma slau tasi ia ai fa tele lava Savea o ma tu ma no fa ma ni pele tu to en nga lu nga le yaso ia manuia fo ta pena tu mo sa patia ta ya na lo va lo fa foi mo lo fionga ia ma fa mi antu tu te pa favor to le nei aso e fa so foi o bol te nei ia so foi Savea ia so foi o ta now fa fo bele tu do o le tal longa mo le fionga tu o vi o le i pule lango o le tanto falta vale na o le Henderson Cars le tu atu si tasi Eva Farm Cavendish Drive i le onga tonu
o manukau. Le taulanga whaatau I manukau. Tasi iwa wha Cavendish Drive. Ia, whaatasi ma le latu telefoni le se tongi. O varusalau fitu tasi. Fitu tasi. O varusalau fitu tasi. Io, se ue whaalonga mai upe ua kau rusty fo le leo le deitai au. Ana mafua lava fo I le tapo. Ele ngata I le porokalame mai le afiafi. Le asona nafi le tātou le tio nei. E longa pui o li I ai ia le tātou tunuu. Ele ngata I New Zealand nei, Samoa, Australia, ma le lolangi atoa. I taimi atau no mai ai ia whai unga ia matu I nātu sa o lava fo I lo tātou tunuu. Mōlo sira fia. Ia ngā umakule ngā, ia o fo I makamaka I Lis TV, ma tā puai wala tebile nei. E le ma whai ona toe tā ofio fiai. Na whailo lava le tangata I po whea le mena tā puai. Mai le tau whailo le atunu. I le teimi e pūlo wailo, pūlo whaasala lau. E wha manino mea I le atunu. Tu la fono I ma I. Wha malama lama. La le winga, la le mem. Whaina silfia le atunu. Ai a oro fo I le teimi e pūlo wailo, pūlo o le matai. Tausi ainga, ala matai tautua I le ainga. Ia le taimi fo lale nā e tū te whaalongonongo ai. Ua ese fo I lale, le fo I le fati o le pese o te pese ai. I la ua ia tau o se matai, o se tangata anu o Samoa, o loo nofo I fafo ai tau malele atu. Ma whai atu le fatu ainga tausi le nā. Ia, ona sui fo I la, ele le fati. Ia ngala, mo le silafia, o Sunny and Sally Roberts sa o tele toa o sava tele toa sa mo o lo alalam papa o sava na matua I whaalango a tole fast e le whautou tanga ma le whaatou whala inga mamau ne mo tele I salafai o tau sila ia a mata tua na to uru ta itas o sui o pautu toa o minsta le ainga kapeneta ale pale mia le masani ona tau sau no so ia ia le toina pala vai matamua vasati I sale longa ia tito ia sili sili epa fa solo tuaile na feto ai ia mangele sekati male fionga fato al to yalu ese le lo matu ele yalu ese ale nei lo matua mai tonole ole pale mene male malo talu ona sau tu tono le moto le fine leo o tofilo eti al sana nga tolo aifa ana al sana kidlo le fato faya ina mama lolo lea ile sui dalu atu na manatu ia leitu malo e titi le tino le tamale a o leva la fo lana tautua tu ia se ava noa malo fa tai mangele se kati ia le na to ila lo ai ia le fionga ngatolo ai fa ana so otu o ele mersa ai ia le tangata le nei swafa namlo ulu le ota sami tu te fa fonga ia upo fo ele na tamali I tonole alna foi pule I tonole mota o saunanga ma upu so sofa tu lo I swafa io o upu a so sofa le va ia na le me o yai to tu lai me le spali io ta eu ma se pau pali ta eu ma se pau wolo I pola ia malo ia umalena fa solo tu mai I o dela utango fa vasenga fa le le ti umala le si tatu tal nonga le mar car for you e an tatu mai lo le o te lele te mi une to fa la vela ve metal nonga fa business nei ala na tau na fai le anga o le me te tongi ia ma mo le tu pel tatu le tio fa sala longa fa business na ai le mo li to lo fa anga lo tu fine o ina suna ia male ainga ile siona tina ia falave o nofo ina I corona I California ia va pena fo ia le uso ilo na uso ia pua fala la ulu ho kam malo na fo ia inga ia na mai Hamilton o fa bianga na anti falave
mai Hamilton I lau pepe le tamaitai o ina sun. Talo fatu le lani le lua I lii, a lo le seifu manuia, ia, ai mai se fo I o pina te vanga, talo falava ma lo le seifu manuia, tau si va tele langa aia, o katasi le da palota matautia, le palota le na palauli, ia, ole maali o le paloka le, ele umatalo le paloka le, o le talo fa solpito le nei I le lalulangi ato, se vaenga whai na o le valu masina na tapena ai. Ai o mai asu wipi atoa. Le malo malanu whainga palota. Ele tupu se mea whapene isi atunu. E o mai, ia, pe tasi pe lua ni sui. Ia na olai sisi tausanga ni wa umale nara paya inga. Ia na whatu a mawatuai lea. O sisi, a lea le mele o tulai maine. Ia le naa. O sau noa le tunu. Po lea lava ia meo excuses maisi mau mea whapena. E fe alo whai e tua I. E lea toi ai se fe alo whai I le mea lea. Po o nisi excuses whape ua mama. Le ai. O sau noa le tunu. Ua whaalia fo I male whina ngalo le tunu. O le tae au nei mo le silapia. Le ua mai ai o na mai le whasi silanga alo ia. Ale fionga le komsina. O whainga palota I Samoa. Le fionga ia whai malom tu mua, lo ta uai, ua whailoa alo ia, le luas fulu ma le lima o sui, e manu malo ai ia, le fionga de tiktai ia le vaenga whai le whatutua I le tua Samoa, luas fulu ma le wha le HRPP, whatasi ai la o le ua whaupopo I le vaenga whai le whatutua Samoa, I le tua, le tasi mai, e le sui tau wā o le whātua o I tau tua Samoa, lus fulu anoi lea, ma le sui tū tō tasi, o lea o minoi e apo le tū a le fionga le sa whapito e fia me malauri, ia lea la, ua lus fulu ma le fitu o iloa le fast, whātua I le tua Samoa, e le lua se fulu ma le whā, o lona winga, sa noa I le fionga le kumsina, o te tau, ona o atu le vaso nei. Ua tāpena ina ia whaia le whātautoina o le whainga malo fau. Ia nana, ele e toi tau whisilingia. Po o ai le pālemia o le atu rei mai. Ia o le urua I te mai tai le nā. First lady ever to be Prime Minister of the independent state of Western Samoa, of Samoa. What a history. And then, in fact, you know so well about the history that her father was the first ever Prime Minister of the independent state of Samoa in 1962. Ia vavaila. Le was so le fau. O le fionga ia whamuina mtaafa. Ia. Fia me mataafa, lea sa tulai mai o le uruai pale mi o le malo Samoa, ina o tatu tuto, tasi lea fev sa lau ono sifuru madalua, alele, lima sifuru iwa tausanga muri ane, ua faa pale ina ai lo na alo tamaitai, e tasi ale alo, e leisi tua ngane, e leisi uso, ale fionga la vale sa faa pito, ia fia me, ia faa malo faa aftai, Waftai fo le sunga lauli, ana mali atua, mautou umo sui whauri o liu lewa mai le mauta, o mai la, le whaulu malo Samoa, o le malo, ma le waa o Samoa, na whau, ma fau I manu, a lea, ua fau I manu, ua tau I manu, a fione la ia lea, sanga iane ai o le tai, whaftai lau whaaloalo lauli o le mali atua, e lafo ai masui le ula malafo I tau au le fionga I le sa whapito. Ai uli mai ai ma le ftelenga ia olo. Wapena fo I le fionga e whamuina ma le mamalu o sui o le ua pale mai o le pāti whapwhai. Auto uma e le whamni ina foi. Ai maise o Samoa poto ia Samoa atoa. I le lalo langi atoa. Sa nofo tāpua I matatalu. E lei ala se si tala e mawhaiuna toi whai e siri atu I lunga le tali. E le toi iai se alofanga. Le toi iai se vaenga e lafi ai.
po se la fitanga. Pe alo fo i se atato se la au. Ua sa noa tangato le tunu. Ia le na. Ia, la tatu se e la. Ma o suli la nei, o lea ua manu malo, o le fast whaatua i le atua Samoa ua tas. E le vaenga, o le vai maunga mua le ai. La ala tu mua ia sui o le whaatua i le atua Samoa ua tas. Whasale le anga numera mua, e au fiu ai le fiu anga o sale longa. Ua tula i mai ai le ta i mata mua vasati, to i lalo ai ia le fionga i le Savea ma ministao tupe sili epa tuyoti. Ele i tu malo whasale anga numera lua, ua manu malo ai le fionga ia mangele se kati, to i lalo ai ia le fionga ia ngatolo ai whaana. O le sa te fono i le taimi o whaatala noanga fo i le leo pili e tolu lena matua ino o iei tangata. Ia le fo utala noa, sa au noa tangata o le nai tu malo. No o mai lea i whasale anga numero tolu. O le palota i le vaa, sunga pali i ta eu ma se pau, ma le fionga ia leota na mlo ulu sami leota. I unga le palota le na, tu le mai le sunga le pali i ta eu ma se pau, tau ave le tofi o le tu malo. Fasale anga numero 4, se tasi o toa mandu. Ia, o papali i ta eu ma se pau le na o le sui le na o le fast. Se tasi o toa mandu a toi fo i nei le pale mene. Ele eima se masalu salo lana whainga palota, le tamama tua le whionga i atea, to ala peato, sui o le fast. Sui lona lima. O le tumalo le nei, o le tumalo e sidi fo i o na matua vevela. Vevela tele ale whainga palota ale tumalo le nei, te wawai atu. Say mai, you know, if I see, yeah, le mo. Ole tu malole nei. Fasang lang numero 5. Le woman malo mo ia te peato o le sui o le fast. O le whainga parota la le na soe nei, o nganga e maunga numero lua. Nganga e maunga numero lua. Lea na tula i maile sui o le HRPP sa avea ma sui fong of talai. Le toa whaia nafo i toa, matai a valu tala i manu keti. E vo utou marama e ma e afo si nari i lantou. Lea la, saule i unga le palota. Tula i maile fitalenga a sewa muli fasi toba. Ma nei o le la unga le nā tabali i le aso o whaalau i loa fau i ma alul sa vali o le file mu a le fast i le motutele i sa la fai. Ma nei o le nā la unga. Na upikia mai nā o le sui monia le o le tumalo nganga i maunga numero lua. I le nā o le sui le nā o le fast o manu malo mai nā i nganga i maunga numero lua sewa muli fasi toma. O na tātou se e mai lea, i lesi lava fo i tu malo le na, o nganga i maunga numero tasi, na tau vaba iai ia sui le to tolu, lau fau alofi po fa manu manase, o le sui le na o le HRPP. Tau vama iai ma le fionga ia tuala te vanga Iosefo Bonifacio o le sui tuto tas. Ma le ftalenga ia va au salu malo alofi po o le sui le nao le fast.
O le unga le whainga parota le nā nganga e maunga me nai sa le aula. Tulai mai, tuala te vanga Iosefo Bonifacio. Te li loia, ma o le uso fo le nā. O le sunga ia muri anga tele, Louis Bonifacio. Le li pule o le tātou le tio. Lea ua se nei. Ma whaila na whai unga. E langolongo ina, ne fionga le sa wha pito ia fia me. Ona tātou se e mai le ngā ngai whamaunga numero mua. Ngā ngai whamaunga numero mua. Na tau wāma iai, ia sui nei. Whai malo le toa kika Stowers a kau. O le sui le nao le HRPP sa se ei le tofinga min stau le sui fua maloloina. O le vea pesta lua na foi, o le sui o le tautua Samoa. Timu ia kopo timu, o se tasi foi sui o le HRPP. O unga vena sio fido, o le sui o le fast. O le unga le whenga palota le nā, ngā ngai whamaunga numero mua, le iei sa fotu mo manase, o le fionga ia whai malo le toa Kika Stowers a kau. Ja. Tātou se atules. Lia mai. Tātou se i le palota i le tumalo le vaimonga mana tua fui la ua wha fui vaimonga. Vaimonga mua, vaimonga le lua, vaimonga le tolu, vaimonga le wha. E onu ua nei tu tāua langa fui lele ma talawhatai o pia. Ia, e tasi alo lato whaalo penga atoa. Ia, a tawa whai atoa lava, e mo i lava iai ia, isi nuu maisi afio angalo, iai o lato whaalo penga ma nuu mawai. Ia e pei o tau atoa ia wa o leilo nei po la wha whena whai. Ma tau vai fo i lele ia pito nuu ma me wha pena. E tasi alo whaalo penga. Ia, o ta malo sina e wha pe fo i le mamalu e le... foi fale o salvalas ia e te nane fo i le vaina lepa, le fale tolu ma le vaina lepa. O ila, e matua mali e fo i la tō i o le. Nau mane o te le te mi tātou te taladoa, fo i ma wha soa le. O le vai monga mua. Na finau mai ai sui e tō le HRPP. O le sui mua o whati mau mea le niu mai lauri. O sula manea whetai i tau ili tui vasa sa se ei le tofi o le tu malo, o le sui o le HRPP. Ia matui sunga le tau ama psua, so fara veau. O le sui fo o le HRPP sa se ei le tofi le nei, i nai tau sanga mapaya inga o tōna yatu. Tolu sui o le HRPP, le aia sesi sui o sesi lava. O le unga le nafanga palota, na sola mamau ai ia sula manea whetai i tau ili tui vasa. Male fu o le tau lunga o lea fu i tu malo. Ia, nā la, manui al whenga malo a le sula manea whetai i tau ili tui vasa. O le novinga, na malo ia sula manea, o le tapua inga siona tali, ma le tō fu al whaipule nei. E ona ia le atali i leo sunga e amalaki tau ili. Lea na tangata valeina ma mori ai nisi o tau lea. Ai e mai fōle ata. E le e masesi, ne ai masesi o mori e le ngā mea. O siona atali. Ia o le atali i fōi le nai te tono le nei ainga. Ia o le tamala. O Leovas. Ma lana tāpua inga. Na ofwa i lava le ofwa le HRPP le nei atali i tono le mata ufa le whatu talo whai i ona mawhau whanga o lea ua i ana whatu leo le talasi on tina ia te le lope tu a malia ia lea fo le whainga pāno ta sula mai a walu ta mai titi matangi i lumole a fo i o le TV sile tu ilo na tina lea le me wa tangi e mai o whalongo tu o whi mai nena le palau wale lo papa. O whatu. Ngō tu wawai na sen mamau mai lava. Le ofu le HRPP mai Samoa le tuli o Solomana. E ofu ai ma tāpua i le aso. I le la. Tau i manu.
ia le asanga ia le fionga sula manea fete ia I tau ili tui vasa manuia o feiva li o le sui o le HRPP I te tonu o le mauta vai maunga mua mai maunga lo na lua ia tau tia fo ia le fo ia whainga palota le na tai Victor fa fo I te mapua o se tasi sa se ei I le tofi I le pa inga le na mawhanga tunei o le sunga ya tamale tā tai Mang Jensen tanga loa o le sui le na o le tautua Samoa ia ma le tofa ya o le male fionga ya tofa ono iu pati fuatai o le sui fo o le HRPP o wala lua sui o HRPP tasi le sui o le tautua Samoa na ai lele mai ai le fua a le tautua Samoa o le sui na manu malo tamale tā tai Mang Jensen ia le na pati bai tātou a inga I waiala ma mua ta ia lea lava ua ia wha malo atu I fo I le wha whakamai le fionga ia Tangaloa Jensen ia ma le Valtua ia ma le ai ngāli I le tāpo inga fo I le tau mawhainga le tātou uso vai maunga tolu e tolu sui na tāmu mo e mai ina o le fionga I mali I Bruce to malatai utai le uo o le sui le na o le Samoa First po le SSIG o le sui le na lua tapunuu Nicoli Hang o le HRPP o ia le sa se e le tofi minista o le tumalo o le kabineta o le minsta o ngā ruenga te tele le malo. Ea ma le sunga a vea taulia, whaatasi pule yata, o se tasi le nei o sui si nia o le matanga ruenga, ma le stala si nia. O le matanga ruenga o whanua, whaamsinonga whanua ma swafa mo le tele o tausanga. O le sui o le fast. Ea, o le unga le nā whaamsinonga, o le nā whainga palota, e batua pipi I lava. Tau le whaitaunga, manu malo le fionga tapunuu Nicoli Hang, o le sui o le HRPP. Tātou se e mai lola e lesi la lea o ngā umu. O ngā umu la lea e wha vela I pua. O le matua I a asa lava le mele, o le whainga palota lea. Wha o le sā kato pau ainu u. O le sui o le HRPP, o le sa se e le tofi o le tūbangalo, wha pena fo I ma le tofi minsta o wha amsinonga, e ona ia pili nei e tolu le na matua vevesi el tātou o tunu. Ioe, pili e tolu le suinga o le wha vai, o le wha atuma oti, o le wha amsinonga whanua maswafa, ia ma wha pena fo I o le teuteunga o tula fono o whaamsinonga soringa tula fono. Mea whaafonga la iei. O le suilo na lua, o le suilo na le chapipi, o le suilo na lua. O le fionga ia Whaualo, Fao, Harry, Jeffrey, Schuster. Tasi le suilo le chapipi, o ia le fast. O na sau I lea malesi. Maui ngoa li I whaamanu tu le tufunga ropati muolia. Tasi lea a sui. O le alo leo le fionga le sui au. Ioe. O le sui le fono sui tofia. Le fionga fuimono. Tapsa tele tule tufunga. Ropats. Le mamea ropats. O le sui le chapipi. O le unga. Mana tua la. O le fionga Whaualo. Fao Harry Jeffrey Schuster. O se tasba tuai o le manu Samoa. Lua o se li I loia sinia, tolu o se li I whaamasino. Wha, sa avea foi ma Palestine. O le whaamasino whanua maswafa, I nai tau sanga ua tuanai. E malolo mai ona to finga whaamasino. A o le I whaia le whainga palo, ta mantua foi a alu lea la. Sau le I unga o le whaamasino, o le whainga palota le na. E matua I mamao lava I luma le tau waa.
Ia, o le sao o whawalo Harry Jeffrey Suster i le nara o sui. Alu le minista e malolo ma toi mafau o le awhawhena whaise. A o le mele i nei. O leo o tula i mai. Whawalo Harry Jeffrey Suster. O le sui o le fast i tonu o pia. Ia mawai lima. Tato se mai lei whaleata. Whaleata mua lea lua tuai vai moso man. Le anga fo i lea pa lota e tua vivili fo i lele whaatai o lalo le lato fete na inga al watu lesi tu sau lesi tu al tangata sa mua mai vai temilina ma sili ana pa lota me lamtanga o le talenga le pai Richard S. Brown o le sui le chapipi o le sui lona lua le pou pe telo le lua o le sui le chapipi o le sui lona tolu manu le leua Ioane manu le leua o le sui le chapipi o le sui lona wha manu le leua pa le tasala ti to vale e tasi lava le sui le fast o Salausa John Aching o le si fo i sui le chapipi o ia fo i sa se ei le tofi o le minsta alangolango ma le tofi fai pule i tolu i nei. O le ale unga. Na i lalo lava palota. A le fionga, le ftalenga manu le ua, pale ta sala ti to vale. Sawai lava sia o lava i le fale palota muli lava. Ia e talo malongo tongi i le meo le faro sa ilunga fata sui umo i o le chapipi. Ai sao mai loa. Tu la i mai ai, ma le fu ale manu malo, le toa whaia manu le leua pale ta sala, ti to vale, e tasi pe lava le sui le fast i dai vai boso. Ia le na, a tu ue fasita to malo longa, kako mai fai, koe fai kako a mi o nga, wa e alu le aso, e tele tangata la tau tele o manu mana mai whainga palota, o lei tu malo, ma lei tu malo. Ia me se fu nai o tātou aigalo o tāpua i mamau mai a tenu i whafo. O la lava i fia maua se connection ma se sota inga se i wha longo le o te le wha vave lava la le mea e whai mali e tu lava a vele nei taimi e mamori e tuai le nganga wha aftei tele ma le nganga wha malo i lau whionga le te whono o le a inga le wha tuatua i le tua Samoa i New Zealand atoa le whtalenga ia po le whionga e pelota i vau whio mau mea le lua malo tai i lau fo i fa tautainga ia me se fo i o malu au tafa o lau tau komiti fa fo o le fionga i le tamaitai tau tupe au tu ia lau fionga e le tino po lau fiongi fo i a lupe tali ami Vera ene polota i vau ia fa pea fo i le fionga le matua i ale asi o esa lang sua i le fa ma popoina o tātou se leni ma tātou tupe maua mo le wha moe. Le asi se tima chords aftai a malo ngā lue. E le ngā te leo le fionga le autostusi, le ftalainga e a sal aula, sal po, alofi po, a Shirley, ia, malo aftai, tai le langulangu sua. I mea umasa tātou ngā lue. Fitu masina, na ta pena ai le au waa. Ai pa u mai loa male whanonga o le fionga le sa whapito pa le sunga lauli. Sa vea mapola. Alo lofa mai. I le whauwhawina o le sa whalau o Samoa. Mō le si whainga palota. Na, le se tali. Na le whai atua au mai. Le alo tau whanonga. Ta tia mai. Whaftai atu i sui umar komiti ngā lulue. Le ftalainga tau whetee, ma tau te talo i a maua sui fua ma toi wawe na te mai le mautanga sinase. Te lainga i a vai me le malo, o mori atu le nganga whaftai sa mwhaiona sui a i le sema, i le tōtoo ma le fua i lea taimi ma lea taimi. Aftai atu le ftalainga i a lapa ma ta mua, alo, whaftai whai o le whaiva, whaftai fo i le. Whatotoa ma le ono sai ma le lau pale. O isi sui lea, whaftai atu tu mai tai o Rebecca le malu, e a ma isi sui lava
ngā lulue o le tātou a inga ngā lulue. Apena fo I le tamata e Shah, Hansel, alo, ele mwhai lava na ngalo uma au tau, ioe. Ia, whapea fo I lai nai ta ma tina mātutua, tupu mai, o le tātou a inga whatutua le tua Samoa, o malanga mai I, ma o, ma whea, sa lātou whanono manu, sa lātou tāpuai, sa usi stai o alawa whai ngā whono sa, whaata oto atu, sa auto le tali tuali maina. Ia whaftai, o ai nei tanga te tū te whatuatua I ai ma auto usi stai ai o auto o tupu mai o le atino. O ina ia isa mea. E ma whaiona e mi milo ina, le tō whāma le whautanga, ta mali I tupu mai o le atino, whapena fōi I whaletua matausi sa o ao ma aunga whapai. Pea e maua le whaamaoni, ia e loto maulalo, ma ia e maua le whaaloalo. I le vānu nofo nei. Awai lua am te tusi nau tano so oi. Le vi a o le vā. Uma loa, ma Samoa. Uma. Le tau ia sisi upu I tu atu le upu le nā. O le tātou vānu nofo. O le vāta puia. O le vā lava. E whenga iai ma mea uma. E iai ale nā upu I lo tātou vāta ngata. Vāma le atua, vāma. Whafta I atu I atu tau. Yo, e ua momori atu le ngang whafta. I whai mawhonga tau mori o le whionga le te whono. Ese lava o tau tino mātua. E le toi tau tō ma lau lau ina. Au whafonga mai I lau whainga luanga tutofi le atua. O e umana alanga le lei mai maalo lo whamai. Whapena, maise lau suka le to ina. Pētaia, lokeni, ma le whaltua, ma le kalesia I nā I mangele. Whaftai lau tau wanga le lei. Whaftai lau tau fuai. Whaftai le tuk mai ma le whaavano le maota pa io le tua. Tāniu whia ngai ma le ata. Le whatau nu uai le whamoe moe. Whaftai. Ia, ngana. I pa ui a tau seisi vaenga. Whaftai atu I te mamatua se wamuli. Ia whapea foi le whionga a teito. Te mamatua I o le mawhtanga sa lātou. Ia mese foi le whionga le swafa le malu. Ma le tinaia wharnika. Outou uma ia sa whasosoani e whau ma fau lo tātou vaai manu. Leo o tau I manu. Ia anga le leile atua. I lo tau soifua ngalue ma le soifua tutua. Ia le na, o le whaamrianga le nana a mai e mamori atu mō outou uma le pa I o le tātou ainga. Ele ngatalai lea. O so ta inga sa tātou whaia nei ma le malu o Samoa a inga o le whaasti atu nuu ma mau. Ka talo whātu I Melponi. Ele a inga whaasti Melponi. O to oma sa tau la mua ma whapena whoina tino mātutua I ai I le ngā luenga. O I lātou oma I Wellington. O I lātou I Sydney, Brisbane. O I lātou I Canberra, la Adelaide. Whamalo. Ia te utou le whinau, whamalo fwoi le lotutoa. O le mea matautia le nei nei. O le whaatuatua. Whaatuatua matatalo. Wā tātou te le I loa se mea. Tātou te le maramalama I ni mea. All we did was to have faith and put our faith in front of us and let God do the rest. I mean, of course, we did our part, and the Lord will do his part. And the Lord has spoken through us. The people have spoken. The rest of Samoa have spoken. Yale na. Le tala le namale. Ngang fatai. Ainga. Le mawhai na whangaloina o tau. Ainga o sui whaolioli le maota. I teimi uma. Sa talo ai whono tanga. Ma wheilo ai. Whawhitai tele I lau tautou wha. Whawhitai lau tau wha tutua. Whawhitai lau tau wha ea.
ma si i ai au tau tama whanau o le tu malo ma le tu malo. A leo. E o si i le vai, le ngātai whale. Ioe. Malo whaftai. Anga le leile tua. Ia, ma whapena fwoi o na yeile ngang. Awai le whape umaloa tiai, ngaui tiai le aiga le wala. Le ai. E le whapena no whai ni mea. Ioe. Wha mau popo mai. Wha mau popo pea. O tau. Pa ia mau lunga i ainga. No le silima tausanga. Ioe. E ele teimi e tua ma yeile malo i antu tau. E foi mea. Ma fai iu na fasosoni le malo i antu tau. Tato uma. I leo se malo na o le fast ma. Unai tangata. O le malo le tu nuu atoa. Pia na sau noa le fionga ia safa pito ia fia me. A pe fole sunga lauli. Ioe. Se mea na amata le titi. Inai tangata. Sina i tu malo. Wanei. Ele o se mea. Ale. Asa i tu malo. Ma se nuu ma se ainga. Ua lau tele. O le ainga a toa o Samoa. O le wha tuatua i le tua Samoa. Lau whainga malo le nā Samoa o tu watu i o au. Sa pai ma fusifusi ma tu i luma o le tua. Na ia noa noa ma wha muina. Ia mu e vea ma taulanga i lau tātou. Ma tai sili le rangi. Ao se taulanga osi fo i lea i e na lātou. Pusa ina. Ma tāpena ina le suavai. O tātou o whanau. Le na fu e ina le suavai lea. La le mea lea o tātou whai nei. Tāpena mai leisi suavai. E fu e leisi au ngā tupulanga mo atai au. Ia, e nā. Halo whaftai, whafungfonga. Wawai e tātou foe. Fo i mai, ia, tala no atu e le sunga. Ia, mani, ia, male au unanga fo i ale car for you. Tenei masola i le vau mau. Te se o manu i funga la au. Ai ala mai lita i le paanono. Olo patu ua vai vai. Ina ua e sola ai le se i pai mai. Ta pa ato fa. Ma o
E ole na, muli anga ma tama ole tusi tala band. Ia ta whato whama oe. Kutu pai. E ole na. Ole wa mafuta mai I ole sunga. Ia Rick the Man. Mali tātou whalta vale le car for you in Manurewa. Man, it has been a while since I last spoke with you, Ricky. But please, let me welcome you back to the program. And it would be nice to hear your, your fantastic voice and your energized, attitude and personality. Talofa lava, welcome to the show. My friend Savea, how are you? I'm very good indeed. Thank you very much, and I hope the same with you, my brother. Of course. And in this beautiful weather, we have got an office and it's got roofs so people can come over here and sit dry and look for that beautiful car. I tell you that, Savea, it's been long since we spoke. I know. And I tell you what, there's a lot of people who has been coming over and they've also been complaining, hey, you don't go on the radio anymore. Well, I do, but, these days we have been very, very busy in making sure that we have got the right vehicles. We have been buying whole lot of vehicles for our dealership, for our customers. And if you come to Car For You now, you would also see that we have got, Ford Rangers, many Ford Rangers, and most important part about the Ford Rangers is basically all our Ford Rangers are lifted. They are, they've got big mud tires. They've got aftermarket bumpers, flares. So you come and have a look at it, and I can almost guarantee you that how our vehicles, our utes look like, you are not going to find it anywhere in the country. How about that? That's fantastic, brother. I have been working very hard on finding all these little things which makes a ute or vehicles look nice. We have been working very, very hard, and hence the result. Even if you go on our Facebook page or on our website right now, you will be able to see that what I'm talking about, that these beautiful looking vehicles are on our website as well, which is carforyou.co.nz, and you can go on our Facebook page as well, and you can check out all these lovely cars. Even the most popular Holden Captiva 7-seater, we have got so many of them. And I tell you what, when you come to many places you go, you get 2006, 2007 model cars. I tell you what, we have got 2017, 2016, 2018, 2019, and some vehicles we have got 2021 as well. So we've even got brand new vehicles. If you are looking for brand spanking new, Navara, brand spanking new, Mitsubishi Triton as well in red, we have got all of those available in our dealership right now, Savea. So I'm telling you, people are coming over. I mean, even 10-seater. We had someone who came over to purchase a 10-seater yesterday. Even that came with 20-inch mags. And there are people like, wow, we have not seen, 10-seaters as well dressed up so nicely. And I'm like, well, the thing is, basically, everyone who is wanting to drive a vehicle, no matter what you're driving, you want your vehicle to look nice. You want your vehicle to look apart. And we make sure it happens, and it has got personality. If you remember a while back, we talked about vehicles with personalities, and that is what we have got it over here at Car For You, vehicle with personality, my friend. So if you're not just looking for a vehicle, if you're looking for a vehicle with real personality, vehicle which is actually going to make people head turn and look at you and look at your vehicle, Car For You is the place. And the most important part, I must tell you, that usually to get these vehicles, you've got to have absolutely clean credit. But with Car For You, not a problem. Bad credit, not a problem. Any credit, not a problem. All you got to remember is full-time job and New Zealand driver's license. Simple criteria, full-time job. As far as you can afford it, we can do it. So come over, see us right now. We have got our dealership open right away. You can give us a call, speak to our beautiful ladies over here. We have got Sylvia, who is our Samoan sales rep. So if you want to speak to someone in Samoan, you can speak to Sylvia. We have also got Amelia, who is our Tongan rep over here. We have also got Pooja, who is our manager over here. We've also got Christine, who has just left for a few hours. She'll be back at 4 o'clock. She is Samoan as well. We've got Tala, who is Samoan over here. We've got a whole
massive team, and we've got only one man working there, Manny the man, who's not in today, but all the ladies, there to help our lovely customer. The reason why we have got ladies is because, ladies don't push to buy car, they don't put pressure on our customer, so we make sure that, our customers are just served well, and they can buy the car without any pressure, without any push, and that is why we have got this nice and beautiful team of ladies over here in Car For You. Come and see us at number 298 Great South Road in Manu. Savea. Thank you very much, my brother. That's a lot of energy to scream in that higher pitch, brother. Don't tell me that. Okay, you have enjoyed the day, and I hope you have a wonderful weekend. Thank you for talking to me about the services of Car For You. Thank you, my brother. Thank you very much. We'll talk again. Thank you. We'll chat again. There you have it, ladies and gentlemen. My good friend Rick the Man from Car For You in Manurewa. If you get to find him on 0800 227 and 4968. Over Salau, Lolo Fitu Vaiva Ono Valu. La tatu etale pese le rosa bye bye. Yeah. Fa maduia tuai le tunu umlau tapo inga le so fa fite te le vai lo fa lo mawalunga. Le ano o talo tuai tango fai mai sau komeni tango press the like button. Ia mai tango foi la ia tufa share tapo kalabe isi o ainga o wo me masan ia la to mana malama le I me o te tupu lo tātou tunu ai masele fai ngā whiriwhiringa pe o na whenga iai I le aso na nawhi mana po. Te mea lele I o wha awo
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Whaafunga pēle tautua ma ole siu whanga o Samoa, Radio Samoa, sifuri lima i tolu a moe kinani, ia, Savea Pesta, leo mai ili, tāmana nani, ia, mana tātou proklame. Mana tāno ama, te mawaili sao, ila stona, ile ama se mea wha pio ai, wai whana na mata le noa, male tofa ia tunisia. Na o mea sa sao ama mea le nei la o lo tala no mai ai, e maise, ole tautua, ale o mega cars, maro se whapabia, tunisia, tai foi mo te mi fa no mai mo le tudo ya yo te to foi fa ta lo foi fa te lo I foi no fa pe ai lo na ai a no le ne yeso ona ko pisi mai anga po yo ta nga pa lo te ta to atinu allo fa tai foi ta po le chili yo sili wei mo mangiet pa loka ye leise para melave po se te me mai Samoa yo ia le tua yo ya fa tai ngi mo ko mo ngi la wa sa be wi la le lo wa le kawi ai ya ma fu anga lo wa o ka ma yo ta mo ko le au fio ai po ye le il pare mo for fare ba ingur kofe ba li ki ma Awa ke koe whelua, se yo ngange. Wale ngale ye le whaalong moe li I a tungisia. O le fiafia na nei le tau le tūlai tolu. O lo poto mai, ia le ainga o le fast atoa. Ena ia whaia le lātu talo, ia ma whafo I le vi inga I le atua. Wa I umalmanuia le whainga whilwhilinga le tunu. Ia e whaila nisi o isi pāti e whio ane e tāpua I whātasi ma tō tutuli ma o ulima ma whatangisi. Ia le mea tāua le na, ai whalongalonga le whaiwhi au le whia le upua a pōpua I ma le tālo sanga I le atua. Ia sa le lau sa noanga a Savea. I le nama pua I lava la atula I mai le foe ia la tanto o ponginga le na vaenga mai fo I ma talo ia mantia fo la to faiva pe tu male cha pipi pe ona tau nu le tu la I mai le fo le pas ia le me sili lava ia wai man bia sa mo sho tato tu teleina Dila ia na fa e mo so taimi ia fa fa manga ngele fias ia lo no ku o umanga I ka fiel ko e maka ma yo fa kalofa I foi yo acesso com almelo ele e HPP male fast yo wale te bialde e fa fe alo fangi e lo ia e fa lu la so ngo so bia ia o fa pe tu lai mai o la fa o sta no fa pe tu lai mai le taimento le ia le sunga taimen ala no falongo tu nei le sili potin na fa pe ole fal palo to muri ale na fa le tonu ia le tai le la le fa mo tu mai nei se taimi le tai yo le talnoanga tulu na I Samoa ai o le sola e o mo tango to fa manino matu ia
ia I tu malo mo la tu latest update le mele nei ia le na o malo la we la sunga sabe lai no la mala wo fionga ia o inga la we matulanga yo tau tu atu o tangata ia mule telma ale fa malo lo meka kasi la sunga ia po la wo fionga fo ia pesta no tu vai mai le mita ia io e wala vol tau tu ina so tatu o tunu ia ade nei te me mule telanga ngal fa tai tele lava la wo fionga pesta le mola matua mano fa au ele nei tu la le aso ya manatu Samoa ya la wa fitemi wa sola ya wa mai ama fatu lima ma fa felo ye na fionga ya Savea le pa ye malunga sio tanto wa sinu ya na fa pele se tala tungsia yo la se fu la fa pele sa lo me ya le yoli Samoa ya e le tala monia male me sao yo e le mafaina fa ngaina la u fa salonga fa business fa tai tai lima se ina iso tanto atunu ya pa wan fa tuanga tong se su mai mtala mai a ilo meka kas ena etali tonu la e na faina matu so san o tau ngai lunga fa mana monta vale o tau nga ole tau i o pungo le marketi yo e ai ma fai la manga a mai le tau lalo ina e fitau i mala paketi so au wala te pole sa mo pa su mai mtala mai a tonu lo tala meka kas e ma fai nga tuna e tong sia le tau onta vale ina ia maua se sale ainga ai po wal foto nga tong sia ia tele tanto ta male faila fitinga Samoa ia tele ta male faila fitinga ia tanto banks mo ainga to tele ia fa pe fo ia commercial banks mo business light ia te nani fo ia tanto 4-wheel drive tanto 2-wheel drive o tanto 4 Rangers o tanto 4 Rangers o la Hilux o le Nissan Navara o le Mitsubishi Triton o maros nei o maros o le lua afe lua sumantasi lua afe lua spulu ale tara sa atong sia pa fatustusa le tau o te lo le bao le lima afe le spulu afe tau no fie ai le tabale tong sia ina ilo se sia fa le tabale yo e tabale fong nei yo e o le mea mongia mal mea sa o lea yo e tau no fie pa i tabale tong ia a pili mai atong sia ye ele por so sangue tong sia por americanos po ya ti oi ya ti na po ya tato SUVs te lima mal tai fitu no fo mo ai ngalai ele no auta vale la ti fer filinga Samoa ya sili lava los sumai matala mai au ile lus lau ke ministrai manukau yo lus lau ke ministrai manukau ele mana mi se deposit ele mana mi se deposit ava pe trade in sa tuai ya sumai matala mai au mai awan no foi a mai le tawale trade in pe no mo to so ni foi tau tupe e ala le a fo le ke singo la tabale ye pai foi na ngale trade in e mai la tau tabale yeso se tudanga lava e ma pai no mato fa Tanoa Samoa ya e bala au mai telefoni o iba lo fitu le mamalu ta silua o iba lo fitu le mamalu ta silua ye pe para au mai fa telefoni ta ai o le olu tasi pati tuono lima batasi olu tasi pati tuono lima batasi papai tele lava lo fiunga pestano o sunga Savea lo tula mai le foile nei aso lo mato mano e ma mi tele lava o fai uso ia tato tulo allo tele lava tungsia ya lo fa tu foi mo nga luenga lo tau fa mai le nei aso ya mo beautiful sapati ta au fei lo te ya tu so fo o owner ile vai so fo ya tato tula in fa so fo ia tai ya le na o le tofai atongisia Pio Wilson ia o le ipule le na tatou faleta vale le Omega Cars ina ilona tuatusi lua se lau Cavendish Drive i le onga tonu le mu o le taulanga fatau i manukau nei pa le val au ye le telefoni o lua tasi fafituono lima fantasi o lua tasi fafituono lima fantasi ia le na katalo fatu i lo tu file le fionga le au asenati lole Taylor o se tasi fo le nei o tamali ia o alo fo i o le tunu sa i eight tono le motofono ma le paramene o le usile nei i le vaitemi o le tule mai o le a fionga Winston Peters o sui pale mia i lona vaitau i le New Zealand First, ya, wa malanga tunei.
Ia, si o tofa fine. Ia maave o maale maala fupusi o halu maia I au se talia. Ia o isa pusi ora pa o pepe ka pusi. Ia, le na, o le malo whaftai oka. I le to tele, whatalo whatu Ropeta per solo, alo lava le Soifomduia, Miriama is tolo, o ile si vai Robert Peterson. E o fai me kanka I tō whinga inunga, o le afo I o le Facebook ma le tātou YouTube channel. Pina Ioane, a inga feite o le vasa, o Vinga Brown, Sangpol Tele, talofa vina, ia, o tua teo, fa perfo I GK Motu, Rupeta whamai, o le asiaki, o... Ki nganga whai aku, whai tui wa tase nā mea matau tiele wa iei nei. Wai loa nei, e iei istangata na a fio la tu soifua I le tui le mai ne le coronavirus. Wa tau pala a iei tangata e oi whaatino le mea, a le mea sao, e te tau na whai le tui. Ia e mauti noa foi, e te tau ona sao ngale mu. O Pentito Mika, talu fatu malo le soifua mandui e lunga le tātou api o le YouTube. Samoa o musu so alo, tarofa musu, to fine ya musu, pia se sa maunga fo ya musu la koi. Barbara Rodney, Pesi Tikoi Suba, Jim Beam, Sefo, Fela Wai, Vatalo Fatu, Atutu, Malpo Iol Tatu, Tuno, Teresa Pulea, Foloni Tutua, oile si lea, talo fai. O May Mert White. O Rafi Fiali. Ia, Ruta O'Brien. Fatalo fatu telenga ia tulangi. Po le telenga fo I lenga oi o peta. Ia, musu to fo I ainga. Ma lole tapua I le nei fo I vai aso. Embo se fo I o le whainga whiwhiringa sa whengai mo le tātou tino. Lea la. Ole o le watu e maise vai fivela. Ai au lava nei misi ia te oe. O lau lava lea tu o lalo ia te oe. Ia a vele nei porkalama. Ma porkalame sirio na whaapitoa. Wamana tua e umana ona teu leo le porkalame ma save. Ai e toi tanga toi share I isi o a inga maistangata. Le tala wha solo pito o le wha tua I le tua Samoa o tasi. Ma le sui o le whainga malo o iei nei. Ia le nā. O le temi nei, o loas ful ma le fitu pālota, o loas ful ma le lima. Nosu ma le lima, loas ful ma le wha, ia ma le wha moe o le nā, o se atu le pālota, o le tūto tasi. Wha tasi ai, ia ma le pālota, a le fionga ia tuala, te vanga, Josefo Bonifacio, o le tumalo le ala tele ia ona maua I lea a le la ua whamanino la fo I le fionga le komsina le tai au nei ili a tō se vai aso ili a tō se vai aso e whaatino ai ia lea fo I le tau ia le whaitango muli o le pālota ia ona whapena lo lea ona iai ia le whamoe e whaatau tō le malo ia me monial na ua manino o le fionga el safa pito o le urua I pare mia tamaita I lea o le malo Samoa I lalo le fu o le whinga malo a le whaatua I le tua Samoa o le utala le na whai I la u wasisinga I kalestete na mātala noi male sunga I le fionga le patele Paulo taupa filo ili sa senga fatasi ma fana la maftanga pe a fio atu ia le fionga le sunga tu le epa I ana fono tanga I kalestete ia avela vaila na fautuanga famai fo I te au le patele a toi fo ilunga a toi faise lua talinanga ma faise au polkalame ia momoli atu o lo faanga I le fionga le ipanmia na vatu ia malau tu o lalo malolo mai manu malo
o se mea matanga, ma se mea le talawhia ngai le vaai lau tele, o le whaatasina ina o oe. A wai te upu te tele, e te pule tutu, ai e moe whongana le ata, wa tūlai mai se whai ngā mālo fau. O nei alula ia le te nofo mai seisi tū, e tau a ngai mai le mālo, i au tau sanga ma ale, iwan. Wa matua le soifua, wa te tau o na mālo, lo man mālo. O whea o iai le tō whāma le whautanga, o whea o iai lona malo si anga le tūlanga le te mau ainga. Mana ia le te mile nei, retire malo, lo man malo. Avesi ona to lua masiana whanau. Whaata whao Italia po Roma, o Isala elu po Jerusalema. O whera, o le lalurangi, a ngai, e ta whao ma whawheteia ngā ruenga le leisa i whia. Mo le tele o tausanga. Nei toi tūlai mai fwoi le mele na tupu ia Trump. Wa whiu e whai atu ia Trump no wa umare whai ngā palot. Tu atu le sfururu aitu la e te tapena e se iau mea ma le ofisa ma alulu le tau whale. Ai musu Trump, nofo, mele ai Trump, mai Trump ai. Ola mera aku le fwoi kai umone. Nio, lala fulana. Ola fwoi natu o lalo le sunga tu le epa. Yo talia ma le fifia ma le manui ai alofa i le atunuu. Tu ufi mali e loa le atunuu. E alo i una whaiva ma lana whainga malo. O saufi na ngalo i le tu ni whaamsinonga ma ni morianga. Whaasino i nisi whaipule o le patiwa tu lai mai. Whaamore mole. Ta oto ia nā mea. Alu ma le file mu o lo wanganga ma le malosi o lo maua. I saufi na ngalo whaata mali e. A tu ulo le whainga malo. E alo, i ona whaiva mana ia. A wase manui o le tunu. A ona i fo i e whaina mea. Ona i loa i ala ia leo. Le matua i vevesi tele. O le atu lai mai. O le awheo lolo atu le vevesi lena au le i wheel whainga palota. I le vevesi le la vevesi le. E afua mai. Ia mana tua fo i le whatala nonga sunga le i atu lai pa. Dei tai le palota e whamai e tulepa. Tau te vava ai, ma tō whamaunga mau te sui nai, tele whamsinonga la whaia nei mea. O lana winga la. E o ala i le teimi, e li whaia whainga palota, le ua o e tā pena whainga palota. O le mea lava lea sa toto le fatu ma le mawhauwhau le tō ina, ma le tō tele o le kāpeneta mai lato. E vava ai ei. E umalo le mea le whaia ina, o lo e su, wa ai uma fa mau maunga ma mea ia sa halu ai ia le mea le porkalame o le sa vali o le file mu ma le fa malama. Ma lo te ai tupe ma tūlanga fa pena ma tala ai le mea sina le atunuu ma mea lofa le tūlanga o ava ma whilo inga. O lona winga o nei mea o le alili umalama. E a vea o se vaenga o ma ta upu e a fa soli tūlafono e tusa ma le muri tai i aia inga o le tūlafono whainga palota. Ia, o lau le nā te talo. Io e, malolo, manu malo, ma le nganga whaafitai le tua. I le tele o nei tausanga. Sa e tau tuai, wa e sila le mātango fio mea uma. Sa whaia iu a ao. Io e, ao e se ei mano foi le nofo. Le nofo a vai loloa o le tupu. Ia. Alu i nā manuia. Io e, e le mawhai ona whaangalo ina fwoi oe le tō tele o le atunu au ngā tūpulanga le au ngā tūpulanga. O le mea siri, o lea sa efeso soni e tau mawhale suawai. Lea sa whaata oto. Ia, ai, o le fwoi sa whailo sao. E toi tā pena i leisi suawai. E fu e leisi au. O lau fu e suawai, malau ai suawai. Mo isi tūpulanga a tai au. Ia, na vai foi dai whawhiwhianga ia, fo i mai, ia, o na tātou se ele le whaumaina. O i unga o le whainga palota, mole pa inga lona spulu mole fitu, alo tātou tunu Samoa. Savea, where sali, now
Aua e te loto vai vai e te fefe e pongai mea uma I le alofa walai ona vai ale ne ta alonga Yesua o sau, lo loto a whananau. O la u te talo, alofa matari a mahi. Lo loto le anga sala, wa lolo ai lo wanganga, lo wanganga. Te leo aso alu no fo popole te leo la u ai talafu ya te o elo matai alofa
le ere ngai me ole anga sala ka whiwe whai le masonga winga le asa kala le pule ua masaa ka whiule lalo langi ere umanga whiwhianga le whiwi le ua sau e whama lepe whale anga le asa winga o le uma e le pala pala i sua ole kupule anga mariu i kolokota alofa mai a unge wa seimar mole ala ka fole mole au ke whanga loa mai lo kama alofa mai i ma wha asa o lo anga ka whiwe whai le masonga winga le asa kala le pule ua masaa I remember fronting, B-I-P-L-E guarantee promises from the G-O-D, never lie to you, especially me, you know I mean, nah. You better allow every words from him, cause he never lied from the start to the end. When he create us from his end, that's the most hard part. Blisters that say my soul, blisters that say my life. You know I am a sinner, gonna cleanse me with your blood. Gonna cleanse me with your blood, oh God. Gonna cleanse me, God. Talia la utatan, Talia la utatan. Alofa mama, alofa mama. Ito se tanga taleanga, leanga. Ooh la la la, ooh la la la, ooh la la la, ooh la la la. Koto atoliti pele na boa ki mai. Koi aku awai au matang mahai. Aloha mai ko e te tupu. Whakaino mā te kupu. Te kupu. Whakamangalo mai ko ni oku e he. Ko te alai au te tui o taku pehe. Au e whakamanui a mai au. Aloha mai ki toku nau nau. Toku nau nau. Talia la utatan, Talia la utatan. Alofa mama, alofa mama. Ito se tanga taleanga, leanga. Ooh la la la, ooh la la la, ooh la la la, ooh la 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 la. Talia la utatan, Talia la utatan. Alofa mama, alofa mama. Ito se tanga taleanga, leanga. Ooh la la la, ooh la la la, ooh la la la, ooh la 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 la. Talia la utatan, Talia la utatan. Alofa mama, alofa. No folele o e mani, kuia lo kia ke pasi. Pai lele lau pepe seko anga e sui langa napi. Kau whai mai malolo, o wa usi au ka kapo. Pai aku whaafia ai le mawhai la wa usi au fia kenge malo. Ua whai masi au masang, kau ngofu ma whaakarikari. Ile kai me sau ai tari ai sei whai kau o te pu o le langi. Sauia o e mami, sauia o e mami. Lau pepe la e tangi, fatusu la pepe. Ami o lelei, ofo lelei. O ele fai lele. Sauia o e mami, sauia o e mami. Lau pepe la e tangi, fatusu la pepe. Ami o lelei, ami o lelei. Kei maua o se laki, o se teke palangi, o se amakasi, le ai, le ai, le ai, le ai, le ai.
We're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Mama
E ole na, fianga sui filoi ole nei fo ia wa uli ole astona i le porkalame. Savea ma le Tanoa Ava e te maua le sa o i lunga le radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo i au ke laini whatalo whatu i Alaska. Ia ele tō tele o tātou ai ngolo o mai mua mai whapena fo i le atunu o Canada. Sina ia tunu o awa tō titi ale aise stete le o iai o tātou tangata. Malo atu ai ma whatalo whatu le tātou porkalame ma le whamue moe. Ia o lo o manuia fo i o tau. Ia malo tau no pia iai. Ia aile umalawa lo tau. Whai te tala ma lo tau fia i loa. O mea lo te tupu le tātou tunu. I Samoa. Ia ma se lawa fo i lana whai ngā whiliwhilinga lena se ima vai atu nei. Ia le ele o tu mamaina i le talutonunga o le atunu. Ioi. I le lātou lava fo i sa o lo tonga lena silsile i le whaatinuina o le lātou panota le asona. Nawhi mana po. A whai o to iei nisi panota fau e le i whaitawina. O le mele te tau na mata i tuina. Ioi. Tau fo i na sila fia le lei. E le vaenga lea. Po fea e lokai i al meo pusa palota. Ia matatau o na iai manisi la tau te leo ina le panota. Awa tu sape aveleki. Aveleki i le komisina o whainga panota. E le whapela o tā ngofi te tala pero la ai le pu fo le leo le me. E tu uiei panota ni te fo ngofo sisi ma whai sisi me vale i lungatu. Ia ai le ua mai. Ia, le o te baba ia tu o le ua maua mai le whaalinga. Ua le whaatonu ina le tātou whono te talo i le fiafia nei. Le sa talo ai le mamalu o le tātou ainga. Tātou ainga a whatutua le tua Samoa. Ia mo se tātou whainga lotu i le fiafi nei. Ia a o le o talo mai. Ua le taunuu. Ona o le leanga o le talo le tau. Ia. Ne lau o whantua i loa. O le ale meu o tātou whiwhewhe i le tala o le tau. I nā o sina timu e le i lai sisi ma liu sua vai ai. Ka pena fo i le malulu ma le angi o le saviri. I nei me whata waa a o le mwhaiona tātou mafuta, tātou te sii whata si le vi inga ma le whaftai le tua. Ia pule o tau. Awa. O lea la su e se mea lilo i o te tuli ama o te talo le lewa. Ia ai. E lei fo. Ai se si teimi tātou te talo whata si ai masi le vi inga i le tātou matai. A talo whatu lau so e a whata tō. A lo le soi fua manuia. O le si osi vai lolo. Ia whapea fo i a Naomi mata mea. Talo whatu le tātou porkalame. Monica Televave lola soi fo manuia ia ele ngata fo le na le to tele mai pau ale o le meu te mana o ia te whaia alo tango la vai o omi the like button ia mai tango lo share le na le tapol kalame i le to tele o le tu ainga o wome masani i vaenga ese o le lalulangi masani Leolanga, Naomi, talo fai. O ili si o vanga i o lo fata si mai. Sime Schmidt, talo fatu. Malole se fumbia. Ia, ele faina. Se epa fa se valu. Alole se fumbia. Ia le na, o isi o vanga i o mumusu e toi whalongo ni talo le palota. Ia la waka ko. Whamai istangata lena wala umai nei mali potia mai. Whamai o lunga le Facebook page na iei le live feed na lo sawe. Le toi whaita wina fo o nisi palo ta whapitoa. Whatu o whe me whiu sui mai ei nā mea. Ia, mea lewe tau na mate tu. Tātou se e mai lei tu mā lolo na ono. O le wha o wina le nei o le tātou talanoanga. I whai unga le panota le aso nafi ma le poa na po. Whale ata le lua, numero ono lea. O suina tau wā mai ai. Le ati nuu,
Whamuina Wayne so yalo Fong o le sui le na o le whatutua le tua Samoa fast. O le si sui ulungia Elon Brithen o le sui le na o le HRPP. O le si sui ulungia matau matawheo siau le se foi sui na o le HRPP. Mai o le whainga palota mo le whaitunga mua ma mau lava le mua iluma. A le sui o le fast le to whae le atinuu whamuina Wayne Fong so yalo. Ia, hai atu le nā. Ona tua foi o le sunga ele atinuu le istangata lena sa wari ese mai le pati. Whai o le HRPP na alu wai I tutodu le whainga panoto lua festival mo le ono. Whale ata le wha. O le sui o ale vena ale o le sui le nao le HRPP. Le ala sopo le wii vai tangutu o le sui o le tautua Samoa. Ma le tofa ia ulu Bismarck fulua so Crowley o le sui o le HRPP. O le iunga o le whainga panota le nā whale ata le wha manu malo le tofa le ngā matua ia ale vena ale. Ia mana tua fo sa iei fo ia ale tono o le Malta, ina ua whaile whainga pāno to le titi nana man manu wele umi, ia whaata apelo fo ia le pae inga le lua fes fumare ono. O le I tu malolo na valu sa nganga le tasi, o ila tau nei na tā mai nā, o le sunga ia loau, solo mana malo keneti sio, o le minsta le nā o a onga, I le pa inga na seima vai atu nei, ma o ia fo le sa se e le tofi, o le tu malo, o le si sui tau vā, o le sui tau vā lea, o le sunga le pari tele ta vita moala, o le sui tau vā le fast. Le unga le whainga palota le nā, manu malo, ia le sunga ia lo au keneti, o le sui o le HRPP. Sa nganga le lua, e tō tele tangata sa tamumo e le tu malo le nei. O whaalongo Ivan Chan Tonga, o le sui o le fast. Fata mea fau, o le sui o le fast. Lio Ioapo, o le sui o le HRPP. O mawala I vao, pātele sio a him, o le sui tuto tasi. O le tofaya maulolo ta vita a mosa, o le sui tuto tasi, se yuli Wellingtone se yuli, o le sui o le HRPP, ma le tofa ia vau tu ua, Michael Falelua toi vai. Ia, o le sui le nā, o le Samoa first. O le unga le panota le nā, o le sau I, lua tangata I tu mai I o le, o sui o le tuto tasi le independent a maulolo ta vita a mosa ma se yuli Wellington se yuli. O le I tu malo sa nganga le tolu, sa la fata pinati o le sui o le HRPP, sa la vai mili le lua, Willie, o le sui o le fast, fatutua I le tua, Samoa watasi, ma le fionga ia tuala o veriti, o le veti a hima. O le sui le na o le HRPP. O le unga o le whainga palota le na, ua toe tulai mai le fionga ia sala fata pinati, o le Savea Minsta. O turisi matangata ta whao I le paia inga o le HRPP le tausanga na seima vātu nei. Sa nganga le wha, o sui sa tāmumo I le tofi lea, liu tangata poe e lama o le sui o le HRPP, tangaloa tele poloa o le sui o le fast, o tui sa tuli masiali I tasi pātea o le sui o le HRPP, ma tuli masiali I Samasoni po Murray o le sui o le fast. Unga le whainga palota le nau toi foi mai, ia le toa whai a tuisa tasi pātea e toi le tofi o lea I tu malo. Ana alofi no meratasi
O sui sa ta mo e mai nā I whale a siu, fesolai a leni so whara tūto tasi. Fesolai longo tepa to loa o le Samoan sovereign. Po Samoa tūto tasi. Fesolai a pulu tusi upu tu inga mala o le sui o le whatutua I le tua Samoa. Ma tau e wā whaafawina mu pō sau vau o le sui o le HRPP. Ia, o le whaiunga o le whainga parota le nā tulai mai ai, manu malo fesolai a pulu tusi upu tu inga mala. Ia, stasi le nā sui o tulai mai, a analofi numero lua, o le faste o na ia le sui le nāna, o fesolai a pulu tusi upu tu inga mala. A nalofi numero lua, sui nei na tawai, ai ono a whaese tole a foa o le sui o le HRPP, ai ono tile ngafa o le sui o le HRPP, ape na moe na mana tunatu tu u au le tau lau o le sui o le HRPP, fale tutulu a meti fale tutulu o le sui o le tautua Samoa, ma loloma le tau ama e seta whaalata mata I tuli. Ngari mawala li ungale o le asil o le o le se toe tilo atu iai le whai ungo. Nā lolo sai mala papale me fo I le pa ia maurunga o le tātou tunu, ia, ono o le tūlanga lava nā. Tele le mau me tusi e toi tau whaafesenga tu foi toi. Ia, e ia na toi whaalawa tula I leo le, o le tumalo le nā. Ala tātou se e mai I le tumalo le o analofi numero lua, analofi numero tolu. Analofi numero tolu, o sui nei na tāmu mo e ina anga seata ne mia au waa o le sui tuto tasi. Anga seata vale lio tanu vasa peto o le sui le na o le fast. Ili se te whano ta teo ta fili. O le sui tuto tasi, ia maniu apu, whaaui le lua lei a tau le sā, o le sui le nā o le HRPP. O le whaiunga o le palota le nā, tūlai mai ai manu malo anga seata vale lio tanu vasa peto. A anga lufi numero 4, a whamasanga toi surusuru le puia I Riko Tupai, o le sui le nā o le HIPP, ma o le sui fo le nā sa avea ma minsta o so ta inga ma teknolosi, so ta inga televavape, telefoni ma mea whapena I lo tātou tunu. O tamana nā a whamasanga welese ta solo, o le sui o le tautua Samoa. Tau fono le li ie, lio le vave, ifi, saipani, o le sui tutotasi, ma le toi sulusulu Cedric Pose sa lesa Schuster o le sui le nao le whatutua I le tua Samoa o tasi. Tole a foa pili afa masanga asiata o le sui o le HIPP, tu lai mai le unga o le nāwhainga palota, toi fo I mai I le maota, le sui o le fast, le fionga a toi sulusulu Cedric Pose sa lesa Schuster. Sui le fast, le nā. O le tumalola inga le tai, o I la tau nei na tau wama I nā, au a pa au muripola alo I tafua, o le sui o le fast, I fopo Matia Filisi Janke, o le sui o le HIPP, le ia tau o le sā tau pa u muripola Oliva, o le sui o le HIPP, muripola Atonio Patua Muripola, o le sui o le HIPP, ma pouli Taialofa Naseri. Sui te mai tai o le sui fo I o le HIPP, le iunga le nā whamsinonga ma le nā fo I
whinga palota, manu malo, au pa au, mulipola, alo I tafua. Malo atu lau whiunga wangu tia, lose Dominiko, ia whapea fwoi le fitelenga, le matua au pa au. Peter Dominiko, ia male tapo inga fwoi o seo tauti nā, le whiunga murianga tele la sela Dominiko, mulo tau ai ngāli I lea, ua whaamanuia le tua I lo tau sui sa au tau ngapa ti ai, ia, ma lo le tapo ai. Whale la tai masa matau. Sui na tā moe matau wā, lupe matasila nganu male mana, toronga tā, tongia, tile leia. Sui o le HRPP. Pau Roy Ausange, o le lifo mai, Dr. Roy Pau Ausange, o le sui o le fast. Whatutua I le tua, ia ma taefu, lemi taefu. O lea sa se I le tofinga o le tofi o le itumalo I le pa ingo tuna I atu. Le unga le nā whainga palota, ia, o tule mai ai o sui I le tofi o le sunga I pau, Dr. Roy Ausange. Tātou se mai I le itumalo le whanga mawhale a se la. Sui tau wā, fui le apai a so fau soo, o le sa avea ma whaao matapa au o le tātou University le papa ngala Samoa, o le sui le nao le HRPP. Le malu e no kati po sala le malu, o le sui le HRPP. Le malu le mamea Matthew Mualia, sui le HRPP, tasi le alo le suyao, le fionga I le sui o le fono sui tofia ia le mamea Ropati. O le si sui tau wā, masina lupe, makesi masina lupe, tasi a leo le sui o le fast. Ia ma le sunga a sua tanielu sua. Ia o le sui fo o le HRPP. O le unga o le nafa o le nā vaenga ma le whinga palota le nā, o le tumalo le whanga ma whale se la, masina lupe, makesi, masina lupe, o le sui, o le fast. Ia le nā. Wow. Tātou se e mai I Whale a lili muamua. Whale a lili muamua. O sui tau wā au mua, silisili le avasa I saia la meko, o le alo o le fionga tuiloma pule la meko, o whai langi fo le folaunga, o le sui nao le HRPP. Lupe o manu, Pelenato Fonti, o le sui o le HRPP, Pino Fuanga, Poaneki e Pati, o le sui o le tautua Samoa, te o uvalu maunga, o le sui o le HRPP, toi lupe po mulinuku o le sembo, o le sui o le fast, tupuola, misi tupuola, o stasi foisa, iai tono le mauta I le telo tausanga, o le sui o le HRPP. I unga, mo o iai, manu malo, toi lupe, po mulinuku o le sembo, o le sui o le whaatuatua I le tua Samoa. O ale pata I tupai lalo. O sui na tamoe, fiangalu e te wati, sua Samuelu sua, o tafua malu e lua e tafua, tawili ili kolose fuin o le sui o le fast. O le unga, manu malo tafua malu e lua e tafua o le sui o le HRPP. Mao fonti, o le sui tauwa, fawa o fatu tielu, o le sui tutotasi, longo pele natino lavatai, o le sui o le fast, o mau usi osi pue mai, o le sui o le HRPP, ma tau mai na moe au fui tui malatu. O le unga le whainga palota le nā, o mau usi osi pue mai o le sui o le HRPP.
On sai mai malo lava pale wala ngau te lo lava lo o tofia. Tasila leva whainga palota wai lua sui malo losi lava le HIPP na tammo e matau wama i. O le sui mo moa le ia sa mo e wha uwo. Malanga i tu tungiai. Se pulona mo nanu sui le HIPP ia pe o le tangata la na e wha tuntunuina le pati. Mati mai le pati, le vau le pati, ma o natu te tai. Tu la fono ma tu langa wha pena. O whanoti li mutau, mene whata whamuina toso asiata, o le sui le nao le fast. Le ulu maa, le ulu wama wa ai whae, o le sui le fast. Ti ala vea tusa le niu Tionisio Hunt, sui le HIPP, ma upo le vavau Agnes Tongia le oli, unga po o le sui le Samoa First. I unga le pati le na. Ia, o toi man malo mai ei, ia ti ala vea. Ia, ai pa ua i lola, ma le tasi le nei o sui manosi. O le to whai ala i sa, moe wha ua wo, se polona. O, anu a maa numero lua. O sui tau waa la wofo, fototoe, nu fasili Pierre la wofo. O le sui le nao le HIPP, le ulua i ali Joseph Fonoti Brown, o le sui o le Samoa First, o ta iatu Sulutumu, Sasa Milo, o le sui tau wā tutotasi, ia, o le fionga to mata Nora Leota, to mata, o le sui le nā le whatutua le tua, ma le fionga to mata Sunu Maya Leota, o le sui o le HIPP, o le man malo mai nā, la wofo fonotoe, anua fasili Pierre la wofo, o le sui o le HRPP.
Whātau wawe se lau whale, e le ai se komisi tutongi ina, le ai se tau o ni whaasala launga, le whaia foi ni open homes, wala au loa kamal o le Sound House Fast i le o lua tasi, iwa fitu tasi, wha tolu lua, po le lua tasi lua, iwa wha o, petanga iane i le soundhousefast.co.nz. Sole. Mahiri launga luenga. Angale ayeri le radio Samoa ile isi le mea. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. Le 5 stars ma pumai I se te mi no to fa wo le to pesela nga fa si te leo le tato lisi le ia yo le o suyo tu malo ai fa malo lu atu na no to fa sa o to le lisi le o e man malo mai le to vanga fala tai mo sa matau o e na tamu mo e lupe matasila ngal male mana tolongata tongia tile leia o le sui le nao le HIPP, o le lona lua, o le tofa ia pau Dr. Roy Ausange, o le sui o le fast, ia ma le tofa ia taefu, lemi taefu, o le sui o le HIPP, o iele sa se eile, ile nofo le tumalo, fala taimo sa matau i le pa inga watuna iantu, o le fasa ongala, manu malo, lupe matasila, ngalu male mana, tolonga tā tongia, tile leia, o le sui o le HIPP, ya, na lau whasa watu i le, vai ngale nā mō le nofsile fiafo i le tātou ainga. Le whanga mawhale ase la, o le wa umona watu, masina lupe, makesi masina lupe, ai manu malo ma ina i le whainga palota le nā. Whale a lili lua. O e na tau vai whare ali lilua. O whono tisa mga tui vasa na blo ulu o le sui o le HIPP. Fui maono te o Samuelu ati whale o le sui o le HIPP. Mai ava fui maono, vi inga fui maono o le sui o le fast. Vele talo ola fui maono loto mua a vauli o le sui o le fast. Manu malo il palota le nā, i tu malo whale alili numero lua, fui maono te o Samuelu ati whale o le sui o le HIPP. Tasi lana sui o le HIPP le o tue fo I mai I le mauta. Ale pata I tu pai lalo. O sui sa tambo mo I nā. O fiungalu e te wati o le sui o le HIPP, sua Samuelu sua, o le sui o le tautua Samoa, tafua malu e lue tafua, o le sui o le HIPP, tawili ili kolose fruen, o le sui le nā o le fast. Va au fonti, o fawa o fatu tielu o le sui tutotasi, longo pelenato le vatai, o le sui o le fast, ma usi osi pui mai, o le sui o le HIPP, tau mai na moe au fui tui malatu, o le sui o le HIPP, man malo mai na longo pelenato le vatai. Le ai, musi osi, ma usi osi pui mai. Ia le na, a tatu wolola e whaavasenga uma, ia. O inga ngai whanu mera lua, o sui sa tā momo ea ina, o le pai le tai si fuiva, le leti ngau chang, o manuta lava I mai le wesi le, o le HIPP, o pea wala titi la mese, o le HIPP,
So alo omi peo mene. O le sui le nao le chapipi, o stasi le na sa se e le tofi, o le tumalo, nganga i fumangu numero lua. Ea, ma le sui tau wā muri va ele pa iaua, iona pa iaua sequini, o le sui ale nai to tasi o le fast, mai o le sui manu malo mai na, o le sempini, nganga i fumangu lua, sui o le fast, va ele pa iaua, ione pa iaua sequini. Nganga i fumangu le tolu. Lua sui tau wā, whaolu sau rosa la vea stowers, o le sui le nao le HIPP, lae se e le mauta a le wata ape. Ma le sunga lauli al mali ato le watea polo te vau fosi Schmidt, o le sui o le fast, ma mao lava le manu malo, o le sunga lauli, o le mali atoa, o le sui o le fast, mai nganga i fumangu numero tolu. Vai singando, no mera mua. Sui fatu la pao na tadielu mua, o le sui le nao le HRPP ma o le minstafo nao fatu anga mawhinga whiwa lesa iei le mauta, kapineta. O le sui lona lua ni wawa eti el malolo, o le sui le nao le fast, tui a sau, we lese pe teia, o le sui le na o le HRPP. O le whaiunga o le nāwhinga palota. Na matuati tō ai ia le minsta, le Savea minsta o whaatuanga mawhinga whaiwa. Lapa o nā tanielu mua. Manu malo le sui o le fast, ni wawa eti el malolo. Maisingano lua sui tawā, tapsak tele, mauteni, tamasone, me tuli, le lua e sera. O le sui le nao le HIPP. O le sui lona lua, valasi, lua pito whanua to manga, ta fito sele asiata. O le whaiunga o le nā fōi a palota, manu malo, le fionga valasi, lua pito whanua to manga, ta fito sele asiata o le sui o le fast. Lo mai lei fale alupo, tolu sui, fuyono te Nina Crichton o le sui o le fast, leota ai au tima le vai, o le sui o le HIPP, Solia Josefo Kalolo, o le sui o le HIPP, manatua o le nufo le nei o fale alupo, sa se ei ai i le fionga au, pēni amina le avaise tā. O ia na sau i tono le mauta, tawala mai i le fua ma le tanga vai a le tautua Samoa. Ma le toa whai a iri le ua pa u mara wari i le mele. Ai o mai. Ua le eise, ua le lava ia whainu mera leo le. O le e whauese pati a le tautua. Le na whase e loa matali ia whaamrianga mai i le HIPP. Ia mawhai e iam i la ua masuyo o le HIPP. Le la ua malolo man malo nei ia le awhianga le vaise tā peni amina. Ia le ua se e mai elo na fine le tumai tai o leota. A e au tima le vai. Ia le man malo mai nā le tumai tai le nā a ua se e lava le HIPP. Ala tau e sifo. Ale nei le matua matauti o le manatua man. O le sui te mai tai o se e le tofi ia male o ia foi o le te fono tupe le malo ale atunu. Ale i male manu moti moe mausu alofa tu au. Ai fetau i male to ina se wala Ioane o le pati o le fast. Sau le fai unga. Ia. Tito ina ia le sui o le malo a HIPP le tamaitai ia le manu alofa tu au. Tu lai mai o le manu malo ina le tu malo
se ula Ioane. Sa lenga le tasi. O sui to va a fualo wood uti salele o le tautua Samoa. Fe pule a i fa sa valu fa mata sua o le sui le na o le fast. Le umu ava a sa lemo tui maunga o le sui tuto tasi. To mata a ki tui pea o le sui o le HIPP. O le unga o le lea foi whainga palota, tu lai mai ai, le sunga e pulea i wha sa valu, whai mata sua, o le sui o le fast. O kai te mai li e tele. Tātou se mai lei sa longa, o le tasi le palota sa wha a whiwhita ngata tele. O no le tapo inga fo. Nā mata mai a o tolo pe se loi fo i lele i a palota. I nei le tu malole nei o salenga le lua. E mana tūra i salenga le lua. Toi titi api se a inga tas. Sa ngone vai pu a fonga sa vai. O malole le tu malole. O suila reina tamu mo e mai e ina. O mai e wa lesi fale fa silva. O le seui o le HIPP. O le tofa ya olo e lea e se fili fiti a foa ba ai. O le sui o le fast. Ma o le sui tuto tasi wa loa ma tolu paia inga o te tono le mauta. Lea na langolango ina le fast. Ia ma amata mea i le fa atu ina o le pātilea. Tapua i e tuale vui fala. O le sui o le tautua Samoa. Ma tapua i fa longo tupa i pesa vee o le sui o le HIPP. Le maria lan whinga palota le nei. Whai e lava. E vai atua, e wana wha le tonu pa le palota a le tō whai a olo. A o le toe tā lava le i palota e lua ia na, i whale palota e lua ia na muni mai. Whale palota la na uma lava na whaitawina ma mau i luma le lua se lau munu tupu o palota e vā ai ma le tangata luna lua. Ya, o le ungalana, o le whainga palota sa lenga numero lua, to e tu lai ma whaafo i le tu malo, i le tō wha olo fiti a fōwa ai, i lalo le wha malu o le fast, wha atua le tua Samoa i le maota i tia whau. Tātou wō i le tasi le nei o palota vevela i aso na nafi, palauli mua, a foa am tua nai fale ulu mauli, HIPP. Anga fili patisela e te wati tolovaa, HIPP. Lea lofi, vanga vau, lea lofi, le tumalo, Samoa First. Leota manuula, lene leota, ma moe mulipola Samuelu, o le tutotasi, Independent. Mulipola ana rosa ale molioo o le sui o le fast. Toi lolo pisa te fola ngase po ngase o le sui o le HIPP. Male tupai, sunga tupai a vala sa vainaya. O le suona o le tautua Samoa. Iau tau si sila maila. O le sa umia le tofi ina. Yesto ina fo ilele o fo am tuana i fale ulu maulu le o ngaina le company fo ima le papule siva ele ini se vai ma sila i le au whainga luanga whana le asaki le RSA Samoa ale to ina fo ilele na whai i tala siri na mata ngā maleanga i tono le mota i tau panu mai e siana tala ma siana tua lalo manai ana upola na lau. Ia ai pe se mea ula lea fai pule i tono le mata. Ia upsa sa uri o te tala no tuai. Ia te alofa ai le tō whama le whautanga. I le whai atu. Ia nao mai whai lavalo na i tū malo. Mai lau whai a palauli mua masuru iai o mawhai ai. E te le whai a le roa le mea le mau te tala no tuai tu. E te le toi sau lis palot. Ia le alau i uang ngasa. O le na manu malo ia palauli mua. O le fionga le tumai tai, muli pola ana rosa ale molio. Ia, watu e wha malo, sunga muli pola ma
se iana, se rosa, o la tu uma, se o mana, la tu uma mole ai ngali i fefo i mangele. Ma lo ta po mo fa toa le wo tu lai mai lo lualo to mai tai ma lo le lava papale e le fingofie mulpola ana rosa ale molio o le sui le na le fast o le tu ma lo tu lai mai ai o le ta mai tai pule le o le company au i Samoa o le union le volingo le tatu ko Western Union le la foi tupe le tunu uma tu lang fa penal na tu tua palauli le lua ya o le ta alo moye tau le to ino fa buina tia fa o tane liunga le sa ave ma min sta tupe li foi te min sta o fale min sta ele ma meo puna ofa natura. Le ota laki la mustele, tasi le nei tamali, ese fo ilona ta mai, ilona mai tau. Ya avea fo ima pulenga le soifo maloloina. Fa muinati tia whaalutane liunga HIPP. Le ota laki la mustele, fa tuatua ile tua Samoa tasi. Tia la ulu, mapesone, mapusua, fast. Oi na manu malo, ya, na, pa ai fo i le si min stal nei, ai tu lai mai, tia la ulu ma pesone ma pusua, i le tofi le na palauli numera lua. Sa tu paitea, ya, o le ua toi tu lai mai ai, ia lau tafi fio se lafi persel. Ya, ma le, maenga lea o palauli le tolu, o lea o tu lai mai ai le sui le fast langa aia ti ai tu au tu funga siaki o kai tai mali awa o ai lupotea toni le leisi wao fiso taranaki mai lei o sui le nao le chapipi ma le tautua Samoa langa aia ti ai tu au tu funga o le sui le fast la ulu ya neta chantung o le sui o le chapipi, ma ta wha whono wha vai ma ta wha, o le sui o le fast, ta Filipe Sambino, Niu Pulsu Leo, o le sui o le chapipi, tui wha sina misa, li sati, le leisi wao paramene. Ia o le chapipi, wa tasi lea fo i tu malo na vevesi. Na vevesi. Ia o le si sui, o ai o lupotea toni le leisi wao, o le si, tui wha sina le leisi wao, pale mene. Ia, o le whanau lea a le leisi uau pale mene sai tono le mautafono ma le telo tau sango mawai. Ia le a ua pe ua whemi sa ima whete na i fo i le tofi. Ia, pe o le nganga le na. Ina e mwhaiona sila fia fo i le tunu. Ia le nāna ua sao mai ai langa aia ti ai tu au tu funga siaki o le sui o le fast. Asa le sila nei ai Samoa. Oka. Le toa tele o minsta. O sai todo le mauta mo le tele o tausanga o mawai. Wa fiwa i fo i o latu i tu malo. Wa fiwa i tu malo mo nu o mafianga. Inisi wa levana nuna fo i tonu, ala etel tonu le tu malo. Le ai ma se tau mea o faya. Le ai ma se kou mea. Ese a kou kifinga, ese mele mga o kwa iale. Iale nu o ma le tu malo. The people have spoken. Wa sound noa le to tele le tunu. Ya. O sui umala nei o le fast. Sui umala nei o le fast. Matamua vasati. Mangele se kati. Papali ita eu ma se pau. Tea. Peato. Se wamuli fasi toma. Va ele Sequini, la aulia le mali toa, pelota i vau, le watea Fossi Schmidt, ni wava malolo la pao, wa lena fai ina nei la pao, i o i vaisingano, va lasi ta fito asiata, tonga mau, seu ula Ioane,
Fepulea I whai mata sua. Mulipola ana rosa morioo. Le la ulu mapsone mapsua. Olo fiti va ai le vapolo. Langa aia siaki. Fia me Naomi Mataafa. O le fionga Fawalo, Harry Jeffrey Schuster. A fionga talenga Fisolai tusi upu tu inga mala. Ngā seata, ni tu malole nā no whalii, sfulu iwa iai. Toe Sulu, Salesa Cedric Schuster. Ja, wow. Tēnā, e matau tia le tau mwhainga. E sa ola utala lena o whai atua I a teo, e le pa ia maurunga le tātou tanu. O le malusi anga lena I nei le fast. O le malusi anga lea, o le pa ia maurunga o pule ono I salafai. Se fulu ma le valu le lei. Soi lufulu tasi, o le ainga le tai, awa pa au mulipola, soi lusfulu ma le lua masina lupe makesi, toe lupe pomuli nuku, one semo, le atinuu Wayne Fong, ia whapea fo'i le sunga ia tama le tā, o le sui lea o le tautua Samoa, tama le tā Taimang Jensen. Ia le nā, ni maurute mi lau tui fu mo isi mau ngangau sā I a le maui, mana ia le nā rau tui whaafonga mai. I e ua na fo ia sui nā sa ina o le HRPP nana tu lei tu nei, wa fo le whaafonga mai le tunu. Timothy vai papa ta seu, fatalo fatu, alole soi fomruia. Me ya, kinga. O le teimi le nei. O se teimi whaingata. Teimi whaingata mo le sa ave mateitai. Le ngata I ona tausanga ma ale o taunu uiai. Ia talosia I le tua I mawolo na malosi mo na whātoa toa. Awa o le teimi le nei o le vivili o tinga atoa maita mai vaes I o I tumutumu masiu tumutumu o la wao le mawhai o na moe le lei a ta oto pe o ta oto lunga malala ola li lopo le ale tu ai ngā minoi ai whaingata o loa tau sanga o lātou tā alo I le pule ia le la ua wha o le pule o le ala le mele la ta aloin ta ua le malu e tango le whaamo tango I leo talo whai ia wha malu lu atu wha mawhana masu atu vai malu I puenga ia tu outou uma le ngata ele ele ngata I fefo I ainga ai mase foi ainga tai to lua ma ainga le fingo fi ia le o mo mai o fiungalu le ai malia masina lupe mo le fiungalu ia le la toi fa sa o tu pe mo mai la la ulisi le fe mai o le pa o I malu I le vale a fiungalu e te wati mai na ia le pata I tupai lalo o le sui foi le nao le HRPP alo ta fiu fa sa atu le vaenga na ia le e si me fi sidi ai ala tatu wo se vai foi ia si ta foi sina musika la fasile la so fa longo iai la so tal tonunga
O ani la ngona ia te oe na ua mai o le a sui le whainga malo. E matau tia, me whātua tua sa iai i ta ngata na whātino ina le mea lea. Male to toa. To toa. E le i u fua lo tau wafu le ele. E le i sina fua lo tau toto le ele. E le i tai wha mea ato fo e lea tai le sa o ma le talitunga o ma le whātua a o kako akua kau ke iwhia i kako wifi whakas. Ia le ale a kare pese ase kako se siva mama fau i le savalinga mai lava le taimi o puapua ngā o le uso ia la uli ma whaamsinonga ma upu sa ta lafo se ia o mai na o sau whaila na whaamavainga. Fo i atu lona i tu malo, e toe te talo i se tō whā ma le whautanga a ainga lua ma le whātolu. Ma toe fo i mai e whaila na whainga pāno tala i titi. Se ia o lava i le taimi. Na whaamavai i le mauta, ia, ai lo uta tanu. Pa le taimi ale nā na whaamavai i le mauta. A o la ua lewa funa te pena le whiunga i le sa whapitso o se taimi lava. E sa vali e se mai ai se sui te taipo sui pale mia mai se whainga malo a se atunuu. Wa utou loa i ele mea la tupu. There is trouble right there in front of your eyes. If a prime minister or a deputy prime minister walks away, a co-leader walks away from any governing body or government, there is trouble right there. Elise si ala valo. Yelenga.
Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa.
lau a inga ta I tasile na wai o lima O pana ue usi ta I e manu ia le taunu unga Oi Samoa O oele atunu pele Kerisiano na tangata Lau paponga taata E malulo na ea Sa oloto ai iso o se mea Wamawalo malo O Samoa I se sipo Oi Samoa O oele atunu upele Kerisiano na tangata Lau paponga taata E malulo na ea Sa oroto ai iso o se mea Wamawalo malo O Samoa I se sipo Avia. tangata ole vai di mai fa umai alua ele mana male ai savani na ole inu mai ai putai mai matino putai sawe sima mai maruwe ruwe ruwe sima mai maruwe ruwe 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 le pensena masiva ya manava ole ngoia ua fulai aka angulu e pei o se fai ni pukalu wale so ai ai putai mai matino putai ai fo I ole tino puta pe a e si va malue due mai va malo stilo masavani au wale fa aku uyai e te lusi ai moku ai no fika ai sawe siva mai maruwe ruwe ruwe siva mai maruwe ruwe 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 le pensena masiva ya avia sawe siva mai maruwe ruwe ruwe siva mai maruwe ruwe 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 le pensena masiva ya follow my Olima, Duelue my Lula, Kuli Kamira Sanga Lima, Our Sanga Wow, Lima Sai Oswai, Mama Ayole Pese Uma, I Fula Ayobai, follow my Obai, follow my Olima, Duelue my Lula, Kuli Kamira Sanga Lima, Our Sanga Wow, Lima Sai Oswai, Mama Ayole Pese Uma, I Fula Ayobai. Siva ya avia sawe siva mama ruwe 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 siva mama ruwe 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 le peselena masiva ya avia sawe siva mama ruwe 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 siva mama ruwe ruwe
Hey, hey! Tumulia loto ale car for you i le tele o so se tuainga Tavale e pe o Ford Rangers 4-wheel drive e o Tavale tai fitu no 4. Maua Tavale o iai paula popoa, tin whaamalama, taupa ma le tele o isi vaenga whaupopo. A whaisa e moe miti se Tavale whaapea o le car for you a le tali tu salava pe wha le tonu lo swafa. Wala au loa le car for you i le ovalu se lau lua fitu wha iwa ono valu. Pe a fio ana i le tolu se lau Great South Road i Manurewa. In this update, flowers have been laid outside Buckingham Palace to pay respect to Prince Philip. The 99-year-old died at Windsor Castle, which is where he will remain until a ceremonial funeral, possibly Saturday, at St George's Chapel. The Duke of Edinburgh had recently spent about a month in a hospital in London. The BBC's Paul Hawkins is outside Buckingham Palace. Earlier today, lots of people were here paying tributes, laying floral tributes, candles, balloons, etc., coming here to remember the Duke of Edinburgh after... Government buildings and landmarks in Australia are flying flags at half-mast for the Prince. The BBC's Shaimar Khalil is in Sydney and says his loss is being felt right across the country. This has been a deep and enduring relationship, really. He presided over 50 organisations, and of course there is the Duke of Edinburgh Awards scheme. Police have uncovered the body of a missing boatie at Tiki Tiki near Gisborne. The man's body was found about 9 kilometres from where his boat overturned yesterday afternoon, 3 kilometres south of the Awatiri River mouth. The Transport Agency is encouraging people to consider renewing their warrants of fitness early to take advantage of a lull in demand. The vehicle inspection industry expects the demand for inspections will be much lower this month as a flow-on effect from last year's lockdown. The agency's Andrew Nackstead says people need to get in quick if they want to avoid the queue. There certainly will be less demand for inspections in April than we're anticipating there would be in May or June, and that's simply because it's 12 months after the lockdown period where people weren't able to get inspection. President Biden has formed a bipartisan commission to study potential US Supreme Court changes, including expanding the number of justices beyond the current 9, a goal of some Liberal Democrats hoping to end its conservative majority. Under an executive order signed by the Democratic president, the 36-member commission will consider the merits and legality of potential reforms to the nation's top judicial body, including adding justices or imposing term limits on their service instead of the current lifetime appointments. That's news. In sport, Jose Maria Olazabal felt like he had won a third green jacket after making the cut in the Masters for the first time since 2014. The 55-year-old Spaniard, who won at Augusta National in 1994 and 99, added a second round of 71 to his opening 75 for a halfway total of 2 over par. He's tied for 40th, 9 back from leader Justin Rose, and says it's like winning the event again.
Ash Barty has become a casualty at the WTA's Charleston Open, going out in the quarterfinals to the unseeded Paula Badosa. Rain continues to fall at the Bay Oval Mount Maunganui, with prospects of any play between the White Ferns and Australia in the third ODI very low. Play was due to start at 2, but no toss has yet been made. The latest play can start is this evening at 6:38 for a 20-over game. That's sport. I'm Bruce Russell. Radio Samoa. Loi whafonga pele tau tua mo oil se whonga Samoa, le radio Samoa, so lima I watonu a mo I Aukilani. Ia, ma Savea Pesta, leo lua I ali I le nei fo I as tonai. Ia ma le tātou Tanoa Ava, le porkalabe wa masari o na whaana nau ma tuli au pū pēr le tō telo le atunu. O le ngate diu sila nei e whapena fo I le lalo lagi atoa. Ala fo I mai mo mai I mo tātou tangata I tutuila manua. Whapena fo le tāpua inga malu o le tātou tunu mātua I Samoa la mai mo na ele. Watalo fatu I le tō telo lo mafuta mai. Jeffrey, ia po le whionga fo I tau ili Jeffrey utupo.
Aloso, lo fatu ia antisina ma lo tau fo ia inga. Ia whapena fo i le uso ia Dennis, ia ma le tō tele. Vo le whaatafa tai sau, le pau, ve mai. Sa o le leo Savea, le malo si anga lena ta oto nei i le motu tele i sa la whai emma tautia. O le motu whai mea mawhai. Ia malo, alo le tapua i whawhitai o tātou a inga i le motu tele i sa la whai. Na matua i sisi mau au i le fu a mau lunga i le aso na nafi. Pe ano o valo ia le auto vava ai se mema tautia e tulai mai. E tailo iai, o mea ai lo mafu fau mo tilo le mema o su e foi ma fai tau le tele mea sa au mafu fau e lava. I le tele o ni mea o le atu tupo mai. Ma tele au teimi o te tango wha so atu. Ia ele whapela o vavalo ma le ai. Sa ai lava le wha amnianga le atua. E tilo i lea mea, ma lea vaenga, o le tula fono, o mea tutupu mai, o saunoanga a le sunga tulepa, ma ana minsta, ma ana whaipule, o mea tutupu mai, ma me fai, e te nofo mwhiri wa i mea ia, ma e toi whesiri lea, o lea le tua o mea nei, o lea e le winga o nei mea, ia, nā o sila ma ua, whaafonga i eile atunu. O le whamdianga whapitoa la vale nei, ia mo le whanau masanga. The beautiful twin girls, Mariah and Geneva Ropati, celebrating their 21st birthday today together. It's wonderful to share your birthday with somebody that you're close to and you love. And it's your sister. So all the love in the world comes to you from Uncle Savea. And the program, Tanoa Ava, here in Auckland, New Zealand. And wishing you the very best, not only in school, academically, but also physically in sports that you're involved in. I hear that you're very enthusiastic about your sports with rugby, touch, and also netball. So keep at it and keep on rocking. Happy birthday to both of you, Mariah and Geneva, and may our good Lord protect you and what He holds in store for your future that we will never know. But we wish you the very, very best, and many more happy returns, and look after yourselves and enjoy your birthday today. And that's love from your mom, Lale Tangamoa Elsie Ropati, and also from your dad, Fionga Va'afusuanga, Henry Ropati, yeah, and also from your brother David and your other brothers and your families. Also from Auntie Tulo, love for you from Moifa Ward Doris, and also Auntie Papali'i, Te Ola Tafale Marilyn, and all our families, wishing you the very best and a happy birthday. Right. Yeah, so oila ile malfa mai senga malfa mafanfananga fo. Ile wala upa ia le tua stasi fo yo tina matua tono le matou fo I ainga savali I au kilani sifo the foul walking Samoans ile tua yo le malo wala upa ia le tua ile tina ya pasia e au tunganga. Yeah. Mai se tuaile ngango le tua le tamaya autu nganga ono le vala au fa fusi le tua le tinaya pasia ia fa pena fo yona fa mai se ai ma fa mafana le tua malona nganga le fanau fa vau ainga ma wome masani ia fa pe fo I Paulo mangafa ia mai la tau fo I tau le ngafa ile nei tina stina a mio tau safia stina anga malu e mata ata e so se teimi e whelua I ai savalinga ma tulanga fo I o me whai le tātou maftanga. Ia, po ole ni fono ma ni ta longa ma mea whampena. Ia, e wa ia la vole mata fi le nei tina e so se teimi ma lango fo I
Ie o lo taite ia le maftanga. Ia o wha mai senga na mai a Savea ma le Porokalabe le Tanoa Ava. Ia mai se fo i mai le fionga le te fono ma le laulau. I le sunga asiata tulitao, pe fo i le fionga ia Fortino ma talenga ia Fili Mali i waito Lau Roberts. Ia ai mai se la fo i sui usa fono uma lava o le tātou au Sam Valley. I le Fau Ward, mon mori to yelo faanga ma famlianga fa me senga fo i le nei aso tau wala tu i le tātou a inga Sam Valley. Ja. O le tala le na i le fo i vaenga in ua 15 minute o le ute ai nili tu lai fa. Ta tala atu le tātou leina. Fa soa le tunu i le tulanga au toi ma fo fau nei. I la u malanga tuli loa ma li poti mai i le tātou whainga paloto le luafe sifuru maritasi. Yo luafe sifuru maritasi, luafe ma le iva, luafe sifuru maritasi. E matu atu, luafe ma le ono. Yo le mawhaiona ngalo ia te au. Teimi lava na e o mai i le teimi le luafe ma le valu. Ina ua whaatu le tu la fondo le nei. O le LTRA, Land Transformation Registration Act 2008. O se tu la fono no so ma le kopi mai Samoa mo tilo iai. Mo skaki le me mo tilo va pela utala. O se tu la fono e ono o mai ai ia le vevesi le atunu. No tom fai ala ia le fa man man lama ma fa matala ile atunu u le telo tau sanga was fulu lo tau sanga o tona iatu. Ile por kalamele nei. Ia ai to telefone au tau ai ma mai. To tele le au pala lau vale ma le au le ma le ngana tangata pini me ola ma la tu ngana tu lo fa fonga mai le atunu. Upu le anga au mai lunga. Ia e au le malo au le men. Aisa o vatu le ami o tonu ile vai sila iai. Ina ia paleni leile tala no ino le nam ta upom fide ngalo e mai o le atunu. O mai ile swing o isi mau tu la fono. Si o mai lava ile teimi o le tu la fono. O le tutongi ina o la fonga whaifi au. Wa tiri langa ai fide ngalo sa tau mi o le atunu. Yo, se ia o mai loa ina ua au mai le li poti lea o le lua fesfuma le ono lena ia ile fionga le sunga e pali tele a fele teima le langi a o veana o ia ma se tasi o whaululunga ma le whaululunga sili le nara o sili o le matanga luenga o whaamsinonga whanua masuafa na toi tilo fo i lesi angeli ma lesi angole e mo mori elsa vale nei e a tiri ai le mar ma mo tangata ma tiri mo na tu tau oi ma fai mai upu leang ya le ala sa olo le fua ma tau fa manino ma tau fa mar ma u fai atu ai e ai le taimi e le liu ai le finangalo le tua ma tangata e fa ali mai e tau wala i finangalo tangata e se meo le atu la i mai se taimi la mai o mai le i fa absinonga o le sunga la uli mai si sa utilo fo le nama tau ya olea sa tau sila fo le file mo male mainga ina ia paleni le lei ina ia awone i fai tu au le faingo se fam talang ya ona bo paula yo o fa fonga pea o se tai talinga le fa fonga le tunu la fonga ma me fa pena o e fo ya e fa longo so fo ya wa tele te miel la foi ni upu mata nga ma upu le manuia isistangat e te ia wa e taifu o tangata sa le leile lua va ai wa faia ma vea na me wa pese fangongo fo le fa tangi au ia se me fa tangi mata fa tinga talinga ona o mailia ile taimi e sui ai la ngono tangata e le ilo e tātou le taimi o le atua malana tua finga i le tangata le alana tātou tonu matu ilu mo le atua o le atua e tofia malo ia le na o le atua e tofia malo na la lau tal tonunga le nei aso la lau tal tonunga e le whainga filifilinga a le atunu
Ia. O le nā ua ia te oele tali. Whaftai Samoa. Whaftai Samoa sa tu watu lau filifiringa. I le atua sa tu watu foi ma wha manino ma ta upu ea ngai ai. E le palota e le tanga ma le manawa. E le palota e le sotanga wha le tangata. Ai palota e le isu ma le mata upu o le tulafono e le liu e mawhai una manui ai tangata uma. Ai le na o ni vaenga o ni tangata tō laiti. E iai te tonu o le li o tau te whaiwhai mea whatasi. O na sori ei leo le tulafono ma whea ia i pule nei le taf tonu o i tū tau whawhengai o le malo. Ia ma whapenai o na tātou le maua le fia. Ia masui ei leo malangona. Tangata, tonu fitu siliba i tolu, tātou numera. Talofa balosa i fumanuia. Talofa e leo whionga la uli marekoa, Savea. Ia, talofa la, le swafa. O Willy. Talofa Willy. Malo, Taifu. Malo. Malo lava. Ma ia le whinga palo ka kokungu u Savea. Ia la. O lo fia o le palengi. Ia la. Ma o ke fia fo, yo ke fia le ku pale o ka mai ka ia le ko la mai ia fia mbi. Ia i fo i swinga a Savea. Ia swinga. Lenga e sa ngoi. Ai manga ia le mea fo ile le fawalunga a Savea. E ua ile si awala ile karfia ngai a. Ia au manga ia ka ko wa ka kinga fo ma o Savea ka ko longo mai a. Male ia ka ur ka ka palo kai. Male kula mai le mako ku malo ia ole kula mai ka e ka fo ia ile ala ko inga. I marisi fo i ku o mako ai o la fo i kula i mai le ku le o kula i mai whinga malo le Savea ia o ki whawhikai e Savea i kaulongo fo i lau fionga Savea i kaimi uma i whawhikai e o lo mau ase ko file mu a Savea i kako ia mali lava ia o kako kungu ia o mea kongwale o kwele swinga na no whaftai taifu alo fatu manuil sa pati taiao. Alo fukele a Savea. Ia soifo ia whaftai. Talofa balo soifo manuia. Oh, malo soifo Savea. Lola. Ia ua karina fil falongo foi mangu ne lo fonga mo ki ia. Malo la velka waka. Tai. Ia mongi ha o lo fionga la vasaka wa maka mai ngai me mai ki o kausanga o kia. Sai kau longo mai kau paali mai kau falilo mai ia wingo mea ngai o lewa maka ngari ari mai lewa maka fo na kari mai ia fa malo fo i le tunu ile fo le vave o ka fo la ko ngalo makalia ia le ali la ia se ko ala lo fo i mas swingo vave o le malo onga wala ko ngonga fu de mafia e pa wala e mongi ai ka ko faftai le tua diela wale singa ngalo la vale o le tua ia wa mai o le lava a faia o le vaenga le wala ko la ko si taulanga mo le atunu une ni ni matausa diela ia o le ngala va ia pa wale ia ko mau de la ko fa maungi diela ya mo la ko fui forfolanga sa la ko mafukai ma la ko fenga ye ma la tunu ia fa ma se fa ma lu foi la fiongo foi de kai ia de sa ko mai de foi ia o pa wale ia lo fongia de tua ia mo pelo so fo mo lo so fo la le ia fa un pelo so fo wa ka poinga mo le malang pakili mafui a wafu i le aro fai wa ko ia alo Samoa mo le se manguia mo Samoa i le ali matausanga alo ya mo foi lang kapoinga ia mare ka ko kapoinga foi mar malu a tora tu tala tulang orang inga le paki ali ina ya le makako a fainga malo le si matausanga o tato Samaria nei mali ole Savea tau na ai si do pia o le me faftai de tua ia Samoa
o ia manuia ia mene wa o te karikongu o ngi whamasingonga le kula ia me ia ari mai. Te hua ngai whaafonga aku ia i saunga ngai pārmia i ngeri kai o ngeri TV o makamaka aku ia. E kere angi si mea koe fia whare le i ore mene. Arongo, e ka kiro ia e winga pe koe ki kia man masinga ngi o whanga solo a whaingo lei. E rei o anga kūranga mai se mālo i mene. E kere fwoi ngai kisi ura wau fwoi kari kongu mara o kiro ia i Savea a kongu fwoi aru alu ngei mea a kongu fwoi ke wawhai ngai kisi fwoi pu. Ngai ke fwoi koe fwoi koe solo fwoi kisi ngai kisi fwoi uso o kūlai mai mau whamanguia mai. Ia. O lau tala lea na whaafonga mai sa wheatu nei le tai au. O lau tu o lalo le pāle mia na wa uma ia sauno anga nai le tau le fitu. Lea na toi avatua lau por kalamele so. Utangia le fionga le ri pāle mia. O ia wale o toi pāle mia. E le sunga tu le epa. A lofo i le atu nuu. Mamoni ana upu. O na whaatatia lo lea. Alo ane le whainga malo fau e whaatino. Ai a lofo i le atu nuu. O nisi te mau a inga o tutoi o na ao malona malosi ma le soifua maso. Ia, o i whaatawhau le to lua ma le whanau ma whanau o le whanau. Au le popole mai. Awa a toi whaatautau fo i le mele, o nei loi lea. O taipe ia la o Donald Trump o musu elu ese mele mau te whono. Ia, ai, o le umi o na whaatawale mea na e ta o le lea lofa i lea tunu. La toi fai fo i nei whaamsinunga o le whaatalitari ngā luanga tau na whaatino loa e le malo fo. Ia, o upu sa upu na i le li upu e alo nei. Ma lo la va Savea le fautua fo i mo le tiwa i le fo i mo le sunga fo i nei. Tai o le. Ai kako kalsia ia i un fiera nga pa ia ko inga. Ia. Ia kaua ia maua se fo faingo fie le lofo le tua ia fau kualo fi alo lo e faile fainga malo fo kula liela faftai ia mo ia sa ngo ngalo fo o angi ngai o ia o ke mingi o le lo ka biro le lang ia ma fakan kari ko kai biro le lo so ia o ma umala ia o meu malo faftai ia manguia lo kalamu to ben via telefo ele le yaso ia fa suif boia. O toe tatangi mai nei o talingam le mea sa o mawhau i ai. Awa ilo utel tununga. Ma mea o te mawhau i ai. I le tele o nei whai pule ma nei fo i la tau sa iei tono le mauta. Te lo lawa i to fuatangata mana ngongo ngā kupe. Ma nai a la tau loans mani mea whapena. Guarantee. Yo ma wha maonia i lunga o la tau tutongi i oni tangata minsta o whai pule. Io e tono le mota. Malo lato taltonunga lava. E umai wha. Tau sanga e fia o tono le mota. O la e maua lava le resource matupe te tongi ilon. Le alawa uma wha fo se ine. O te loele i mafu fo wina le to ina se mea wha. Pe wha fonga fo i upuna whai. A maua me asa o fast furu lima, fast furu lua, fast furu ia tangata. Ia o toi fau fo le malo. Le alawa uma wha tope nei. A whai o iei ni loans a nei minsta ma nei esa whai pule. O le ala le mea la whai. Le ala mea le atu tongi iei ia latu whaune ngā tupe ma no ngā tupe esa whai le teimi o le latu malosi. O le tofi ma le pawa ma le malosi anga. E whai e tuaile me. Ia onis, e o ta ape tu lava. Ia la lava e langa ifo ilunga. Ia le tele o vaenga ma upolo ta uleanga i nai ma whata sina i tu ma lo mo la tu tofi ma le pale mene ma le kapeneta ma le pale mia. I lunga o penga ta whailangi ma whaasa le longo le lalorangi atoa. Ia, o whea la le sao nei mea. Ia, le lei, o te lo lava o whaiafoi le tua. Ia se awala le lei e wha tofi mali e ai. Ia, ma minoilo i luma Samoa. Me noilo i luma le tau mua o le sa o le whainga malo fau. Ia e wha ma mātua i ngō nei tangata. Ma rātou mea sa whai. A o mai moa ma wharongo longo ma viliti ngā le atunu i le wha le tono le rātou ta mau ai. Talofa malo se fua manuia? Talofa. O le pia mo sabanoi.
Sa Australia Savea pa mo. Ia ole. Talof malos. Po se fuwa. Ia. La ma. Ia ola o talo so Savea. Aftai. Tapena fo. Ola o fasili fa mo mole. Ia. E fia palo ka ia wa malo ele tu la ba nga o mi fa mo. Luas ful malima mal fa mo mo ole ala se e ia le fionga ya tuala. Ia malesi party o malesi sui tuto tas. Ia na lus ful fitu ai lole al terminei lus ful lima lus ful fale ale atulepa. Oi se malo la fa. Ia wale fo tau fo malo to ida yo tulepa alo baile ato party phone si la nga opi ya boy sui palbia ya wate lo o me la voya le tatu tamana yo e lo na ye foi to fisa nga lo mo fo fetala ia e la se yuri ia la auli ia o se me mani le na le la fa longo pe o mani le fa tutonga tatu sila loele le au vaa le atofi o ai sa popolo mamao o ai tauturi o ai o le a fili tonu le kapineta ia ma meo sui min stalangolango fa pena foi fa ulungo le komiti mo le komiti fa pale mene ma ia tire o le foi sui ngan le vai taibi ia lava ia fa tai bala mai fa tai le tima inga ia fa sofa ia fa la proclame le fiafi ia fa sofa ia alo fa balo so fo modria no en Savea ia fa tai le on sai mai alo ia o al merga ko fa skai le tu ia la ia te me ia wa ka konga ia le va venga mai le li kofi mai le ta ko kalo ia si finga malo fo ele vite me le nga ko e a pe ko alu ko inga si piko sabe a wanga ale le malo fo le ko ia nga ku panga ngole fa pe ia ele ko langa ia e ko e si me ko e ia mo ila ia fa malo fo la wanga ma ki ma inga ka ko ma kula ia ele se me ko kaulanga langa fungi fa ma singonga ma ia ngo ia lena lo ta ita nganga lena mai o tonu fo o le a lo fangia ai ia le toina tili ai le lo fo tangata le toina ma fa pe ile nganga mama o lona lo fa ia Samoa o le mana o ai ina ia so sofa le fa ai tu o tu lo le avanoa au toi fa tali le tu ia na tina e manga luenga fufua alo e fai le malo ia fa peta ngata o ka kaise mama o le loko ni ko inga sa lo sa ngo o songa karme o ma o sa loko kupi wa ngela le mela ka ku tangole te o ke fa aka ka ngaka Malia le rueli e Malia me au ka wai ma ko ya wale ka wai ala ko ma pole me ako pe a ho ko kalo ako ka le lu pe mau ya pole me ya ko tu ko ko ma mama wa ko la ho so fa ir ki apolo lo ave wangi malo lo nga ya ma anga fa le ya nga sa wanga feo so me se malo ele lo fingi malo e vale ia miang e male i mau mea ngi mau poro keki mangi mea mo fa ko si ia ale si lava me na tatai lo ma fo fa o le tele lava me ne o ngaluenga sa fai fo le ai bulu ta ia se ia umalele le lima tau sang lo wingo leva e fai fa slow a fo le ngaluenga ia fa pale ni mare taimi e tu la tel palo tana le o la vai e tatala le awala mo le bloke ia no toi fa ta otto mai le o le si a fo i bloke ki mo le lumana ia sa mo le lus fu tau sanga o tasi le va inga no titilo na fa na tau fa pe
ai e apo ai le tunu o le o tatia le plan mo le si luos full tausang au fa tu le si por kalame wo o lo no wing wa matua manatu lava e le toi fa o le tofia le o i wana sa o le me no fa tu ai sa wang le fa sa la fai o le wa fulu le fa e ko e o pe le o fioki ska e ni o so i fole ko ali le ya aso ye le me si wa uma ya tato nga iluma ma ai fa te tele le vala mai mai o ngai e o mo fa ka o fe me sa o nga palo ka pongi fa palo ka le kolu le ai fo le na le o te e nei le vili mai le tanga te tamo Savea tanga ia le online le feed nga le sa online la le o ko fa ka usi palo ka le lupo fe nga sa fa o ia le lo langi ama su fo nga ko kwa ka ia le lo langi a ko nga le o masinga io ami skama le su fo kalai e la ka mai me wa ko ye ia fa tu la ta mai ia le au le mena fele le ia e foi lá le minsta wa wo fe ki o mami skam le minsta o io tupe si epa ia ale nga ile long ale ngo nga ngo from currency lungo nupi fa lungo nga ka la ko malo fa ye fale ia o tile minsta o famsnong o tile minsta o fatoanga o fiso fatoanga ma finga faiva o te toi ma le minsta le o fo io o afa masanga riko yo ane lena lele i fo nei lunga fo ia tu o inga le na minsta ia o ki koe ma le minsta o ma lea sa vea ma komiti o tupe o le a whafonga mai la tau sifo le viri mai tangata po le ale whai unga o le whai unga le palota le ala tau sifo o li mane manu moti moe mausu a lofa tu au o le sui o le chai pipi a o seu ula yo ane o le sui ma tu ha lea o le fast a lewa moti ai ia le afo le sui ta mai tai le o le te fono le komiti o tupe ia le nau tu whafonga mai ia ako o sa na lo o fo ia vele me ka ko ful kwa ia le na tonu la ko ia ka ko amo mo ile na lo fa tai na pa wala la talo le fa tu ai fo le ona o tau sanga wa ba ale fo yo le to ina ia le fo i fa ia tu amo le lofa wa fa itete fo i tala ba upu e avatu le anga e le fa ngofi e ti ngale me e ti nga se lo ka ele la mo i va ku le afonga ele le mele o upu ele anga ele tu fala ilo fai ina fa pe o se parti fa fai o le vana take is fast food to sang ia pela le winga na lo tala ele ma fai na fa ma mulungo fi lo loto ola te facility but what facility le to make titi like titi but hurry up after but why ya wale le ya manu ya ne yes tato fele pem ria sapata yao talo fa balos se vo man ria no wel tunga tel nei talo fa balos se vo ya o te fatal fatu la ofionga pesta po la ofionga kamalangi oi fo le sofa o lo di ile ke fongi uloli oi ia ma ngai ke la paro longo kwa ngapole te fo le fele nga nga ka mo mua ku fo ile le kai mo mua e wa eser fa o so eser fa king le la nga u faro longo ku ma ngai ke le mai o pokala meng po e usan ne e mo fa pele o fa kai le ku o vai lu ku sa ska ko manguya ya fil fili la po ile la lu ave manguya na ilu mangu ai manguya na pokala me ya manguya fa na fa so alo va tai uloli ia fa se fa talo fa balon se fu vir Talofa tina Talofa ia sao no mai ia o le sei o fata di sei uma si teine nai ia ala uma oi ia Savea oi ia o ata le e telefoni ia não vile atu ia
Ile fasua. Ta lo a Savea. Ia. Ta pungi lo ngukulo me ai nganga o. Talo fai. Talo fai le o ia le mafu. O le ngutu le tina. Talo fa balo so fo bria. Malo te te. Alo la. Ia ora ia por mo ku. Yo, por le fu. Ana pesona o pai coco. Uma ia ia fifi. Alo. Se coco le sa po se coco esse. Yo, ana. Foi, seria coisa muito boa. É. Não faz boa. Foi, a melhor cura e mais de. E aí, le. Na foi ma tua la tamai ale au le mena lele ina foi to. Yo, tu la mai a se wa muli te mam tu a se wa muli fasi toma ina le tu malo. Oh, ia fa fikai ka pese yo de. Pau la ka pesidia fa fikai kele fa tai pau ia fa tai dia fo le dia so fa so foi. Dia sapat. Talo fa malo se fo dia. Kalofa Savea o Willy. Talofa taifu. Savea, se ole me fie malama. Ole komisula ka ko re ia a le wa kula i mai ia fainga mala fo. E ko ma wa pesui. Ole wa fa pe o tolu le ia no fo inga le fio mai le konsula le ia a fina ngalo malo sui. Le malo fo sui ya. Awa pe o mea ia e sila mo tanga ia fu ia finga malo fo e tau no mai ia wa a matafana mai fo yo la tu tangata sila ma anga va e to finga fa pe mai se le wa fa si le va fo yo le konsula inei po tolu ena pa inga te tolu to sa ia o se tamali i anga malu male anga va fo i le mato fo i maftanga le lei male le fionga Maria le fa o toi io ya ali sa ve i wa ngai fia mala fo kele o kanga ka ko ko ulunga la la yo ya ai malo ale o sa isa ve a wa ngi ma ia pola mo ko mai ko o lo pa mai ia foi a o malo foi no tau tala mai fa penale tanga la lai ele fingo ta le mele o fa ele fili dai ia ona toi no fale i man no foi lalo mama fo a o ita e was asila ta me la le lo titilo le le masa vea ile a fo ile identity o tanga le vala o mai malana telefoni ia o toi vile tu ara wo no fo le mo le le o toi o mai sa va no sa wi fa to ese ma fa mai se tala ia wo finga ta wa masa ali po vai o le fa fo fonga le tu pe alo ala i fia ma fia ata o to le po eta o to lunga malala ola io le ma fai o mo le lo na ma fu fa o sa se le me o fai Maria sa vea e ka kawanga ye se kau songa Trump sa vea se ka mai lo ska ko pe se mo le ya la ka ko o se uma la nai vala au lua ta lo ma tato pe se va tai fu alo fa sa vea alo fa se fu ta lo fa balo se fu Paro se fua. Ia. O le ku. Tai. Ia. E ki ngan me a. Sa kala ko inga e felo ga kai fa. Choti fa ta o e ki po ko nga e de ko kala mo nga o ke na sa le. Kasi la ia kau ai ma mai aso ia. Ale asa no fu no fo mo fa to atu. Le la o le tau unga me. Malo o kele kalango o el palo con o madia ko le palo kai ai pawane o sai dalila baksa u kualale malo ya ko foi yo o finge de kalango el fako o que pam po vole vale que o vale uma coisa to amalia meu esse meu faleton ia o le kio le ku wa ko ai fai mai longa fo ia sa o lo sa mo e ka ko ma ia le ka ko no mo lo le bon i do le fa le ko la me na fa ia na ia ise tina fo le fo so no to finga le lotu to tele sa no fa nau
Ina la tuale tu ma tila i luma fole ma faila na mori mau ma. E ngalo akai ka fa pegi. Nga o sanga ile so. Lo pa. Ai ko o le suma di kasila le nga wala au fasa ko. Mai ba o le suma di o di ka ko. Ya walele ya tu ya. O se fa buida. Ya. Ai so le fa. Ya malo lo fiongo le tu firma le tapo ino fo yo le nei. Malo fa tai yo le nganga fa tai. Ya. Malo. Malo lo sa. Ya. Walele. Ia ka la ku. Yo. Lai le lei se meo ngase o la le lei no. Tala fa ngai meo. A fainga ka ko la fua fa upunga. O le ali unga e sau kakadia. Malala me ku porkinga. Wow, ia o ki au ni chapi pio la ke malia ko au ia unga le uria. Ya malo lava le sai. Ve manguia lo ko kai. Lui foi lo fionga tatu felo e pe lo fatu. Ya fa so ia fa so. Ya, tatu wala umuri lea. Ya, on la tatu vai leo tatu foi. Ya, wa fo ia le. Nai musika fa no fo fi bali ai. Ya, na tatu wa ka ape no fa ka koloku ka ape. Ta lo fa malo se fo. Caravoso. Ta lo. Malo ala mo sai. Alo. E ki ngale mea. Ko mea. Mongi ala usa wanga lo so. O ke fa tan ko wa vale ko imba. Ola fionga. Ya. Ki o era var ko fa ma fa ko kanga. O lava ma. Fa ko fa ila sunga Savea. Tai. O nei ki nga ke ofo. O le kwa ma ku le mali wa fa ola kwa le ma fa upu wala fa ku lunga le tola fa faida fa banga lo fo le tinamba. Ole lang fa manga. Te paro ka wa umangai. Ya. Ono sila fia le ku ngule me wa difa ele ma fa ka ngaka. Sila ele ka ko fari elia lele wa baba ya ku va ya so wa kia sa kana go mai se kasio kinga ilanga kamba wa mangongi luale. Ya kana ala Savea. Ila nga difa ka ngaka wa kama soi. Ai anga se kangaka le ku maloria singaka maki ai longa yo silia kulanga ngalo tai ngalo aki o le uso pokala de bakago fir nga yaso tai tatu Filipe ya wala ko fama la pokaanga tai wala pa po ingo ka ko pokala me alo fa fonga le talo lang ya ko ya ya la usa wa ga singaki nga e moe fuanga ngai ala e moe wala. Ya, mendia lava le sapati la so tau va tai na tu mai. Ya, fa so fo ya. Ya, mal au boli tau lunga yai, o le tau la le malolo se fo dia. Malolo se fo se le. Ya. Pa tai mo po ka ma ko fienges. Pa tai ya pa mali. Te o maua ya nga ka ko waya kulang apia. Ya ai ka ko pelu mo le tua o ye. Fo mai o me sa ko ka sanga ake mi se kali real kali mai ka ko fia diela ya ne ko mai ya ka ko fia ya pa foi pele vinga le ko ameka ka faia mo se vinga le ko so fu ma ko lo ngaru e ma ka ko ai malele a ko so no ka ko fango mo male se mo bio ka ko mele ai faia tinga ngalo. Ya ako kelelo ya lila tau ya lo fele ko so mai pubio fele ko kalambe tai ya lava per ko ma ko fa ya ki o wala fa se nga ya ma ki ke fa yo ya ko ko ingol ya ko kalambe ma mu kele ya but bio fo ya sapati tau fa titele ya so fo ma fu tabai tanto por club le so fa taile mbalo tanto tu o te popole yo. O nei ua masari ua tolu sefulu walu tausanga i le tautua i le nei ngā luenga. Ia a tau ai mea ma, ia wha malo fo ilo muaulu iai. A tau ai le whata matua wha malo ai ma wha mawhi fia o pau. Awa ele aise me mawhai ia i le nā mea. A u wha so atu mo le nganga wha maori mo le tulanga o la ua ia te tau i le tula fono e tala noa ma whaasoa ai.
to al tai i lau whaafonga a e le mana ai moe tavane tosolo i afu e whaitau aso le fale ta pe malau le tio malau TV au ene e whaalongolongo mai mati ngai fuolo fatu ai mo le so whaafti tele le tātou tuno o le fwoi wa tūla lata le teimi e whaasifo ai le la ea ma sisi fwoi whaatili mo le ae ua fwoi whanua le whaatamaso ali inga ma le whaatutainga le ngā tei whale ina ua tūla lata fwoi ia le vaivaa o le wholaunga le nei aso a me moe sa whaamali ina lau whaafonga ta tonu fo i le i whaamali ina langona ma le loto le istangata ai lea whaina ioi a whai a watu a mai o le asa u whaafonga o ni tala i te le whiwhia i ai i a po se la fonga fo i a Savea whaafo i mai upo Savea i a Savea e pule i a te au ma upu na ma ave toe wa ai se whale tā bea ta tāle le i ai i a po se whale tā upu e ta tāle le i upu na toe a mai lea ia alo whangia le tua ia le soifua o le tātou tudu ia malolonga fo i o le pōna nei po ni tā whaonga se i au lia le aso te ao sa pati mo na sauninga ia whapea fo i le ngā luenga pa ia sa le vi o tau whaiva mamalu ia a wale tau suina le puvai o le ola le leile tua ia ma whaatuma wina le tō wha pa ia ia ma le upu fola whamria ia tūtou uma le au whainga luenga tutofi le tua au ma o le toa tele o tau e alu le teimi o tango tau wha wha malau o tau suafa ma tō tau suafa ai o la vai pātele ma epikopo ma ai whiau le whakasā ma le metis o au pā anga tō tino tele lau tau sao le mea lea sao tau nodo manu sao tau le whaatafa sa fasino alo le ngango le tua faali o tau fina ngalo e winga mata upu sa afia ai o tau le au whainga alo wenga tutofi sa o tau le fia iai ai sa o tau si usta i pea mata tongi la fonga e le ngā take New Zealand dei ai whapea nai le lo Samoa lo tātou o tunu upele lo whaamuli mai ona o ono i ale o le whaifi au ia ma whai le mea o whaimei le malo ia afa mal malo fel mele fai afa me su style mele o style dal mele fai ia le na fa mai le tua ele in malo longa le nei po te ia tu le soi fo le sapati le aso te au ia fa pena foi ona ol fasilinga malosi mo ngal wenga matutu foi valo filimo le va so fo ia fa pena foi o tanto fa nau le o oina o lo atu ma fau mo le lumanai o ainga ma ekalesia o nuu mafio anga a mese o i tumalo ma le aitau ma lele lo tātou ma tunu pele i Samoa lo whaamuri ma iei mātua ma ainga ma ngalo se se le wauna wha ngalo tu fo ia oe o le sa e ngai rau lo vale vai o wha fonga le tunu wha ngalo atu ia te oe le te da o lo saunga le mu ia wha pena fo i ona toe so adi le nganga pa ia fa ton fo lau i lo langa fa ta mala ia po lo langa fo i wa le petia e le fili le termine ia so be pesta taba le langi le lua i li i se yuli ale mali to Al Harrington tu mun vau tang lo multalo lo vea fa tu le tu ma fa mni atu ia te oe i se tasi le nei o a upese taua o le nofto tas yo familia tuai ia te oe mo le malo longa file mu on the Nepal. Well, ladies and gentlemen, that's it from me. This is Savea Pistar, Al Harrington saying so long, goodbye, and thank you for being with me, keeping me company. I really enjoyed your company, and also those on the Facebook page of Radio Samoa, and including those of the live chat of YouTube channel. This is one of my songs. I want to dedicate this to you so you can have a wonderful night tonight. And I hope to see you again right here, same spot, same time and same day next week. So if you want my yamanuya. Se iangi mai, si ole o e tawhia whalongo i ai, la upele ea,
po o fea o e ai. Lalolangi pua o male manunu, wa sola le la fa sulu sulu, unai o foli nai, wa mo atu. Be ana e la, talata mai, se fusia uma e foi mai, la upele ea, wasili o eleva ai. E moni ai, o Solomona, o vai e telele tinea le lofa, e sole sami, ma le au e fe tafeai. Le timu ngai, se ito mai, wa o ngalala le fia inu mai, fai mai e sotala, po o a upele ai. Lalolangi pua o male manu, wa sola le la fa sulu sulu, unai o foli ngai, wa mo atu. Pe ana e la, talata mai, se fusia uma e foi mai, la upele ea, wasili o eleva ai. Le masoninga a oe maita, lau pele ea le whanga loina, o te te wina, pea oe isi o ufatu. O nā puna whao si o tau langa, o mea le lei, ma mea le anga, ua le sawai, so o se tangata. The world is cold, the world is gray, you turn the sunshine away. You will never know an empty heart, till once more you're close to me, as close as we can never be. I'll be longing to hold you again. Langi pua male malulu, wa sola le la fa sulu sulu, unai o foli ngai, wa mawatu. Pe ana e la talata mai, se fusia uma e fai mai, la upele ea, wasili o eleva ai. Sa
Whaatumulia loto ale car for you I le tele o so se tuainga Taavale e pei o Ford Rangers 4-wheel drive e o Taavale tai fitu no foa. Maua Taavale ua iai paula popoa, tin whaamalama, taupa ma le tele o isi vaenga whaapopo. A whaisa e moe mite I se Taavale whaapea o le car for you a le tali, tu salava pe wha le tonu lo swafa. Wala au loa le car for you I le ovalu se lau lua fitu wha iwa ono valu. Pe a fio ana I le tolu se lau Great South Road I Manurewa. Whaatau wawe e se lau whale, e le ai se komisi tutongi ina, le ai se tau ni whaasala le whaia foini open homes, wala au loa kamau o le Sal House Fast I le o lua tasi, iwa fitu tasi, wha tolu lua, po le lua tasi lua, iwa wha o, petanga I ane I le salhousefast.co.nz. In this update, the royal family continues to be inundated with messages of support following the death of Prince Philip. The 99-year-old died at Windsor Castle, which is where his funeral is going to be held. Because of COVID-19 restrictions, only 30 people can attend the service. World leaders, including our Prime Minister Jacinda Ardern, have expressed their sadness over the news. The BBC's Nicholas Wichtel says funeral plans are being revised because of the pandemic. Events will be focused very much on Windsor, on St George's Chapel, and I think that we will find a funeral will take place in, well, I would imagine about a week from now. The Duke and Duchess of Sussex are being slammed for what's called an ice-cold tribute to Prince Philip on their Archwell website. Prince Harry's grandfather passed away peacefully at Windsor Castle yesterday morning. But the couple's brief 10-word tribute thanking Prince Philip for his service has been labelled unbelievably cold in a social media backlash. Royal New Zealand Yacht Squadron Commodore Aaron Young says they're devastated by the Prince's passing. Very sad after such a long tenure of not only the Yacht Squadron but so many other organisations. What he did for, I think, youth in general. Emergency services have been at a serious crash on Wairere Drive in Hamilton. Police were alerted to the collision between Hukanui Road and Resolution Drive just after 3 this afternoon. 3 people have been taken to hospital, 1 with serious injuries and 2 with moderate injuries. Motorists are being urged to drive with care as rough weather lashes the northern North Island. Rain and strong winds are buffeting the roads, with police attending 18 crashes in Auckland alone today. People are being urged to watch their following distances when in traffic. Met Service meteorologist Tui McInnes says drivers need to be aware of these conditions. Reasonably active front passing over the country and bringing with it strong winds and heavy rain. And of course that's sort of a recipe for slightly chaotic conditions. That's news. In sport, Ryan Fox is 2 back from the lead at the Charles Tours Muriwai Open after a wet and windy third round. The New Zealand number 2 golfer carded a 4-under round to be 17 under the card, 2 back from leader Daniel Hillier. Fox says it's reminiscent of the kind of days he has occasionally on the European Tour.
The Highlanders are drawing a line in the sand as they focus on the Chiefs for this evening's match-up in Super Rugby Aotearoa. The Highlanders enter the clash a week after their impressive 21-point win away to the Crusaders. Kick-offs at 7:05. Rains continuing to delay the start of the third and final one-day cricket international between the White Ferns and Australia at Mount Maunganui. The latest a reduced overs game can start is at 6:38 tonight. That's sport. I'm Joe Gilfillan. Talofa Samoa, waule nei o kasputi alu, awale sui alingila ura kio. Eva mai ina se furu lima iva kolu, Amo, Radio Samoa, Vevela a. They say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds up in the tree. No place staying by me, my Rasta. Thrills I get when you hold me close. Oh my darling, you're the most. I love you, but do you love me? Oh my Rasta, can't you see? I love you with all my heart, and I hope we will never part. No place staying by me, my Rasta. Listen, now we rock it in a dancer style. We wicked and buff and say we wicked and wild. Now listen, them now you pick away on the profile. Say when we come on out, you know we do and say we wild. We ball scene, now watch me get higher off the green. To write them my lyrics, you got to be lean. Now let we get deep like a submarine. Just a walk cause and the struggles went up. What's I mean? How many times I told you I love you, but now you wanna say that we are through. What more can I do? What more can I say to you? Yeah. Now that you're gone, do you remember that night we met? That was
Big Boys Crew. Ai le sei fai au fica, sole so ye ki kau lama lama. Fai au fica, fai au fica, alwi ai, fai au fica, big boys crew, ole vai vai. Fai au fica, fai au fica, alwi ai, fai au fica, big boys crew, ele vai vai. Naki tambulole, nembula sen, na fela peta song. Naki tambulole, time to feel it, na fela peta song. Get a listen la pele forte, police la meto la pet. Ola la me la pet, dos pet, si police la meto la pet. Ola la me, this is fire. The Osman better do that. Ia pola me to rete, to take ratata, taka taka ta. Fai au fica, fai au fica, alwi ai, fai au fica, big boys crew, ole vai vai. Fai au fica, fai au fica, alwi ai, fai au fica, big boys crew, ele vai vai. Eva mai la ia, ma fai au fica, Eva ile big boys crew. Si va tene tene fata a milo, ma lui lo. Kala au in school aki, ngala fa o fica liti. Ong si ua kufa amalo, ele I moi lava kalu mele kolupo. E ki kumai fa penga, beia oi sika ngaka leanga. Ai le sei fai au fica, sole so ye ki kau lama lama. Fai au fica, fai au fica, alwi ai, fai au fica, big boys crew, ole vai vai. Fai au fica, fai au fica, alwi ai, fai au fica, big boys crew, ele vai vai. My darling dear, I'll tell you something. Vai vai Lutino, mas you taufi no fumau pe oi ilotano moni te mana tu lava. Se io o ileoti ao in a town ne ingalo mai ita on a paulava la uto fita finga e mau fo easy Luluina Mount for easy, Selena, Musu ain't not for Musu ever I say I lay, you suave.
o se vai e puna e tu mau pe lava ia oi ia se uma o mo onga o le taula taula fia fa atasi e o le fa avavau musu e nofo musu eva ai la ai senai leibu o liu suai ai ma i maula pele e ana e mawhai e te whaatali atu o te toi poi mai Tasilima i Vatolu Amo Radio Samoa.
batu mau alofa itai afan wa etui ita wa o ifo io totonga sa oloto ya utu one loi mata ya utu fia Ia faile ma pese se ma futanga o ta